Ou te toe faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le aso, o le aso lona 21 o le masina o Oketopa, ia o le lona 20, lona vaiaso lona 3 lenei, o le masina lona 10, ia ona tatou faasolo atu loa lea i le toe vaiaso, ia ma tatou agai atu loa i nai masina o lo o totoe, Novema ma Tesema. Ia, e i ai le talitonuga o lo o faapea ona faagasolo le fono a le tatou atunuu i lenei taimi. Maua se avanoa ou te matamata ai, ia, ma masalo pe na o le 6 sui na tulai, ia, ae break, fai loa le break, ia, ona le ua alu ese loa laia lea. Ae e i ai le talitonuga Samoa o lo o manatu o lo o tumuai tutusa i tatou i le tausiga a lo tatou matai i lou soifua ma lou ola, ia ua mafua ai ona tatou aulia ma le manuia ia lenei foi ituaso ma lenei itula, ia feagai ma le soifua ma le ola o le tagata. Manatu foi sa mapu mai i feau ma galuega o lenei aso ia i matou i California nei, ia o lea ua vaai atu i le tatou taimi ua tea le afa o le 6, ia o lona uiga, ia ua tele ina agai atu i latou sa usu i le taeao i maota ma laoa o lo o i luga o ala televavave i le taimi nei, toe taliu atu i aiga faamuli mai, ia ua leva ona tuua aoga. Masalo o lea foi ua agai atu le fanau aoga, ia, i o latou aiga i lenei aso. Talitonuga, o le talitonuga, ia, e le o mafai lava ona tuulafoaiina i tatou, a o le aso lona 3 lenei o le vaiaso Sa, o lenei vaiaso Sa, ioe, o le aso lona 3, aso vaiaso Sa, vaiaso, aso Sa le uluai aso o le vaiaso Sa, aso ananafi, ia, o le aso lona 3 lenei. Faafetai ai i lo tatou Atua, ia, ona e le o mafai lava ona ia tuulafoaiina lau folauga, ia, o lau foi savaliga. Mea lea, ia, e momoli ai lo tatou agaga faafetai e le mafai ona galo, ia, i le tatou polokalame ma le auaunaga, ia, i taimi uma, ia, e faaauau atu ai le tautua i aso taitasi o le vaiaso. E faafetaia lava, ia, le agaga, ia, ona o le lē o i ai se taimi e faapea tatou te ala mai le taeao ua le oso le la, ia pe tatou te ala mai foi ua tau siote le ea. Leai, tatou te omai lava e le gata ina oso ae le la i lona taimi masani, ia, a o le ea foi ia e matua faateleina, ia, aua lava lou soifua tului, ia, ma sou ola faaopoopo i aso taitasi o le vaiaso, ia, ma lenei foi savaliga umi o lenei tausaga lea ua tatou agai atu i le toe 2 masina. Vaiaso fou o le a sau, ia, o le vaiaso mulimuli, o le toe vaiaso lena o lenei masina, aso Sa le aso 26, ia, 27, vaiaso mulimuli lea o le a sau, ia, ona tatou taumavae atu lea ia Oketopa, tatou oo atu loa ia Novema ma Tesema. Iesu taitai oe ia i matou nei, ui ina tigaina, matou mulimuli pea, seia taunuu ai i le nuu lelei. Faapaolo mai ua mu mai le la, ina e fesoasoani, tausi mai i lou alofa, e fitanaua le ala i luga. Ua faafetai tele lo matou Atua Silisili Ese. Faafetai i lau tausiga, ua le mavae lea mo i matou. I lo matou poto ifo e moe ma malolo, leai lava ma se isi o matou e moe ma tomanatu atu ia te oe. Peitai, lau afio e le moe, e le tulimoe lava. Te leoleo lo matou ulufafo ma lo matou ulufale. Le ala lea o le faafetai tele, faafoi atu le faafetai i lau Afioga. I lenei itula o le polokalame ma auaunaga masani aua le faafofogaaga a o matou tagata. Ma o le agaga faafetai aua o lo o e tului pea le ola i ou tagata. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Faafetai i le faaolataga tapena maea lelei mo i matou i o matou manatua ma talia lea faaolataga ua e faia mo i matou. Faafetai mo lea taulaga sili e tasi ae afe ua ola ai le lalolagi atoa. Ia, afio maia, afio o lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili, tautoalua le auaunaga a penei a uma feau ma galuega o lenei aso a maua ai sau viiga, ia viia oe faapau. A o lo matou ola, ma e ui magalo mea uma ia te oe, magalo o matou sese ma agasala, ona o Iesu lo matou Alii ma le Faaola mo le taeao. Amene. Ia, e leai lava se mea sili, leai lava se mea sili nai lo lo tatou faamuamua le faafetai i lo tatou Atua, ona o lona manatu mai i le tagata solomuli ma le tagata e le o manatu atu i le tele o taimi, ioe, e pei ona tulituliloa mai lou soifua ma lou ola, ia, i lana tausiga faifaipea i aso taitasi o le vaiaso. Ua ou vaai atu i le tatou taimi ua 37 minute tea ai le itula e 6, ia, e i ai foi le talitonuga, ia, o le a faapea foi ona papaaveloa ia le tatou tautua, ia, e masani lava ona ou tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa, aua lava le taulogologo puialii, ia, o feau ma mea o lo o tutupu i o ma o, ma o tuli manu e fia o lenei lalolagi, aemaise lava i le atu Samoa. Ia, e o lo o faapea ona lagi lelei matou i Amerika i le taimi lenei. Pei ona ou fai atu, o lea ua matou oo i le vaitau o le toulu o laulaau. E le o laau e toulu, ioe, e le toulu laau ae toulu o latou lau. Ioe, ona o le vaitau lenei o le tausaga pei e faaigoa faapena, ia po o le taimi foi lea e tau e outou i Niu Sila ma Ausetalia o le autumn. Lea e tau i inei o le fall, ia po o le a lava, ia faapena, e leai se eseesega. O le mea e ala ai ona tau faapena i lenei atunuu o le fall, ia o le taimi e fall ai mea ia, fall ai na o leaves, ae le faapea e fall ai ma laau. Ia, a o le taimi lenei ou te talitonu o le taimi lenei o le totogo ae o fuga o laau ia te outou i Niu Sila, Ausetalia, ia aua la o tatou i Samoa, e leai se mea e tau o se seasonal, e leai se mea e tau o se seasonal weather, e tumau lava, ioe, nice and warm, le tatou tau, tropical weather, e leai se winter, e leai ni ia mea tau o se summer, e leai ia mea tau o spring, e mafanafana faasoloatoa. Ioe, tasi na manuia o lo tatou lea vaega ua taua o le Pasefika i lona tau mafanafana, e le malulu, e le vevela, ae tumau pea lona mafanafana. O le faafetai lena a le tagata Samoa, ia e le gata i le tagata Samoa, pau lava si ona pona o lo o i ai lo tatou atunuu. E le o tatou Samoa o lo o i ai le faafitauli lea, but still, la foi o tatou vaai i Samoa le mea o le taumafai e fai mo mea o a foi mea, o taligalu. E pei o le faafitauli na o lo o tulai mai totonu o nai motu laiti. Not so much o tatou Samoa aua pei tau tetele lelei tatou mo mea o volcanic volcano islands, e mo mea o mauga mu foi ia na afuafua mai tatou. Ia pei e mauga e i ai le vaega e maa, ia o le tele foi o maa ia, ia e mafai ona aumai lau mai uta maa ma toe fola i luga o le sami ina ia mafai ona maua ai le taligalu ia e puipuia ai galu tetele e aia ai le eleele. But o nai nuu laiti e i ai Tuvalu, e i ai Niue, ia e i ai Toelau, pei o nai nuu ia o lea lava ua tatou tatou matamata ma tatou vaavaai atu i mo foi go latou videos foi e tapue mai i nei, ua le gata ina aia, aia, aia le laueleele, a pei ua amata ona sink, amata ona ua rise le suavai, le suasami, ua siitia le maualuga o le suasami, ia pei o le mea lena tatou te vaaia i le tele o le motu ua amata ona lilofia e le sami. Ia, ae pei ona ou fai atu faapena foi tatou atunuu o Samoa pe a tamatamata atu e i ai lava foi lava mea ua amata ona aia atu lava i le sami, ia ae pei e lelei tatou e tau feoloolo e mauga, ia ma tele le maa e fai ai mo mea o taligalu ma mea faapena. A o nai atumotu laiti ia, ia pei lava o le ua evacuate ia le tele o tagata o Tuvalu, a pei o lea ua agai i le toeitiiti lava afa atoa le isi tamai motu na ou vaai atu ua matua lilofia atoa le sami pe a oo ina sua atu i le tai. Ia, e tatou te tatalo pea mo nai motu laiti ia, ia ona o le tulaga o lo o i ai. I Marhuch, talofa, uso, ia, malo faafetai o lo o matamata mai o Tara i Niu Sila. Ia, faatalofa atu foi ia Lesaoai Maiava. Ia, okay. Le faapea mai ia Lesaoai o lo o timuga, e le o, o lo o louloua le tau ia i latou i Amerika Samoa. Faafetai le faailoa mai Lesaoai, ia o lea la ua maua atu, ia talosia, ia o fea la vaitau lenei. Oi leai, e le o le vaitau, e le o le sise nei o afā ma pei o tatou ai i Samoa na lua, o le vaitaimi o le Kerisi, after Christmas and New Year. Pei o le taimi foi lea ua uma atu le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia pei o taimi leaga lena o tatou i Samoa, ia o taimi afā. A o lea la ou te vaai atu o lo o timuga i le taimi nei. Faatalofa atu Liva, Mike, ia faapena foi ona faatalofa atu Tanu Mia Vaena, talofa lau susuga Tuilaepa, ia malo le faamalosi, ia ma le tautua. Manaia le pese ua ou manatua si ou tinā matua, o lana pese lea e usu i le afiafi pe afai le lotu alofa atu mo soli. Ia faafetai Tanumia, ia pei e faapena lava. Faafetai, ae faafetai o lea ou te manatua fati, fati pei o mea na e ua faigata pe faafetai o lea ou te manatua ia pese, sao lelei ia, pese a nai toeaiina ma nai lou matutua. Tama foi e tiga le paulua, e le popole le paulua ma le faapalegiga o le leo. Ioe, po o le a le sapasapa o le leo, pau a le mea i tama ia, ia usu le pese e fai ai le faigalotu. E faapena foi ona faatalofa atu Rosalia Lafoga o Tavita Lio, Tavita Lio, ia faatalofa atu mai o lo o mafuta mai i Aukilani i Niu Sila. Malo faafetai. Rosalia Lafoga, ia faapena foi ona faatalofa atu le tatou tautua i lenei vaega o le auaunaga. Mo ia le Shepherd, ia faatalofa atu Gau le Malie o Keith, lava lea faasootauloa, faatalofa atu le tautua, ia faapena foi Tito, Tito, Sinifo, po o Sinifo, malo le faasoa faatamalii, faafetai tele ia le feiloai ma le mafuta mai. Orally Seve, faatalofa atu le tautua ma le auaunaga lau siufofoga o le taeao fou. Faapena foi Faafouina Tanielu o Evo Lave, ia malo faafetai. Ia o lo o faalogologo mai Faafouina Tanielu mai i Otara, Aukilani. Malo faafetai. Ia faapena foi ia Evo Lave o lo o mafuta mai i Niu Sila. Ia faapena foi ona faatalofa atu ia nisi na o i tatou ua mafai ona feiloai mai i lenei vaega o le tautua 3K. Soifua manuia, ia faapea foi ona mafuta mai 3 i lenei vaega. Jane Vaegaau, malo Jane, ia faafetai le feiloai mai. Tapusoa Lilo Maiava, faatalofa atu foi i le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. O lo o faagasolo ia le fono faitulafono a le tatou atunuu i le taimi lenei. Sa ou maua sou taimi ou te matamata ai i le amataga, na fai loa le malologa i le itula, ia masalo po o le itula e 4 ia matou, ia masalo po o le 12 na Samoa, ia ona ou alu ese loa lea, ia au sau e tapena ia lau tautua ma le auaunaga, ia aua lau faafofogaaga i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga Samoa. Masani lava ona amata lau polokalame i nai tamai tala laiti foi e faamanatu ai leaga e mea ala ai mafua ona ou faaigoaina lau polokalame o le lupe faalele. Lupe faalele ou te le o faaaogaina i le tulaga foi lele e ave ai e faaigoa ai ia, e tatou te faapea o lupe faalele o le aufaigaluega, faifeau ma latou, ioe, o latou uma o lupe faalele. Ae ua ou aumaia i le itu o le tapenaga o lou soifua ma lou ola, a o afuafua mai ia le tulaga o le tapenaina o oe ma au e nai o tatou matua, e i ai le taimi tatou te tuua ai le lotoifale faaleaiga. E i ai le taimi na fofoa mai tatou i totonu o le lio faaleaiga. Fofoa mai tatou o le mea o le fue, le sasa ma le ote. Pei o mea uma ia e le o toe o seasea vaaia i lenei foi augatupulaga, ia ma le tulaga pei o le tele foi lava o matua ua fai le galuega faapelepele i mea nei o fanau, a pei ua leai ai le ituaiga mea foi lele o le ote i tamaiti, ua pei ona o le malosi o le Tulafono i nei atunuu. Ia pei ua sosolo atu foi i Samoa ia le tulaga lena o le mafai ona aafia ia le tulaga o le aoao, aoai, faatonu, sasa, pei ua agai ina satia uma mea na ina ona o le malosi o le Tulafono ua sosolo atu ia i atunuu i fafo, ia ma agai atu ai i totonu o lo tatou atunuu. Tasi lea mea e tatou te iloa ai, e moni lava ma faamaoni le aafiaga o le aisa i lo tatou atunuu, ua afua ai ona tetele mo mea o solitulafono matuia, o le sauaina o fanau, sauaina o taitoalua, o le mea o le fasioti tagata. Lea la fai atu lau tala, ae ou te le i tuua Samoa, 1988. Ia, July 1988 o le tausaga lena na ou alu ese mai ma Samoa. Na vaitaimi, e sea i ai se tulaga faapea ua oti, ua fasioti e le isi tagata le isi tagata. E sea sea. E sea tulai mai tulaga faapena. Peitai, ua pei se taaloga i vai le mea i le taimi nei, o taimi uma e a foi, ioe, ia e faatalofa atu foi i paaga a le tatou polokalame Molimau Ola, ia malo faafetai lea ua feiloai mai i lenei foi vaega o le tautua ma le auaunaga. Mei Avito, o Telese Paese, ia faamalo Laumua Tasitoa. Talofa Mua, ua mai. Ia, malo, faafetai le feiloai mai ai mautiva. Pei o le uiga lena o le tatou polokalame e amata ai ia le tautua, ia o tatou manatua ia taimi faigata o le tau atinae maia o lou soifua. Taatia ia mo le galuega faifeau, mo mea o taimi o fai o feau ma tulaga faapena. A o le o lou toe manatua o lou tuputupu ae ma le taumafaiga a ou tuaa ma ni matua ia i tatou. Ia, o lena, o le taimi lenei ia Samoa, ua matuai faataaloga i vai lava le mea o le fasioti o le tagata. Nearly every day. Nearly every day. O le sauaina o tinā, sauaina o fanau, nearly every day. Tasi lena pine faamau o le tele o le mea lea o le aisa. Aua e afua ona tulaga mai mea faapea. Tatou te vaai la i lo tatou atunuu. Ia, faatalofa atu Ana Maria Paulo, faatalofa atu foi ia Faefaiva Paagasani, ia Lom A. Ross, faatalofa atu ia le tautua le auaunaga siufofoga o le taeao fou, Nuu Ausala Ropati, talofa, o lo o mafuta mai i Anaheim i California. I California, ona o le tulaga ia o le o le faifaipea o le tatou polokalame ina ia mafai ona tatou, e le umi lava, e le umi se taimi o te pai ai i vaega ia. Ioe, e i ai ona uiga malie, e i ai ona uiga, ioe, uiga foi ia e pei ta te ta te lagona ai lo te lagona vaivai, pe a toe manatua taimi na. Le isi vaega ou te manatua le taimi ona ua amata ona ou tuputupu ae ma agai ina matua ma faasolo mai i Apia. O le taimi la ou te alu ai i Savaii, taimi foi lele e tuu ai aoga, ua alu lea i Savaii. Ia, e i ai taimi ta te alu ai ma poloaiga a aiga ia ta te nofo ai i Apia. Vai tautuana e sau ma aumai se tamai, ka mo e size 2. Tamai puaa, tamai puaa foi lele ola, e le ai te manatua foi la Samoa. O le taimi tonu lava lea ua matuai sasao ola lo tatou laitiiti, ua ta matua. Ioe. A lea ua ta alu ma le poloai a le aiga lea ta te nofo aoga i Apia. A toe foi atu. A latou ma avatu se tamai puaa foi lele e avatu e faafagafao e latou po o a mea faapena. Ia, mataulia foi la ta te alu atu lava faamatala i lota tama ma lota tina. Ia e teu loto lava e latou e fai mai la, ia, ua ne i galo lea ua tasi le vaiaso. O taimi na e matou i Savaii, taimi na a oo ina e tuu atu i le aoga, a ua uma pe te alu po o le tuuaga laitiiti po o le tuuaga umi. E ese le faigata na tuua le aiga o le a toe foi mai i Apia i le aoga. Ioe. Se faigata na tuua lota tama ma lota tina, ia ma lota aiga. Aemaise lava matou mai Savaii. Aemaise lava mo mea o tuuaga umi. Tuuaga umi, aua o le taimi lena o le matou aiga, toatele ia o tamaiti na aooga mai Apia. Aooga mai isi i le Kolisi o Samoa, o isi i Leulumoega, o isi i Avele, e pei faapena, toatele ia o tamaiti aoga mai le matou foi, le matou lava alii o faleaiga, e le aofia ai ia le nuu atoa. O taimi la e matou te, ia pei o taimi faigata na, o taimi ua tuua le lotu, lotu taeao, ua fue le umu ma failoa matou oso, matou umu foi e nonoa le ato. E nonoa ai le ato ia ma matou sauni loa e omai i Apia e pue le pasi ma ia o faamavaega o upu o ioe nai lou matua nonofo lelei le aoga, tautuana, tautuana le aoga, fai lelei, aua le tama lelei, ioe, ia iloa e ese le aiga na e latou te nofo ai ma ea, ioe, malie ia. Ia o apoapoaiga, o lena ma lena vaai faalelei ou lavalava aoga, vaai faalelei ou lavalava ma aua e te taa, fai sau lotu, fai sau lotu e fesoasoani atu le Atua i mea aoga. O le tapenaga, tapenaga o le o le mea mulimuli lava la, le mataulia nai o tatou loomatutua i la i aso, e leai ni mea o purse, pe i ai ni wallet, tagotago ae loa le loomatua i le fala le saofai atu sue i luga le fala ae to mai i loto pasese, fai mai ia, vaai lou pasese lea ma se tupe le ai sau falaoa i le taeao ma le, sole. Ae te manatua foi la lea te fai atu o lea ta te sau ma le, lea ta te sau ma le poloai lea na talu taita e le i, uma lelei na pue le tamai puaa, tamai puaa laitiiti faapea, ua uma foi la na tuu la i le tigitaga, na fetagofi loa la ia lea tipi le pito o le tigitaga, ua piti, ua tipi le faamanava isi mea ola, O le mea la, o lata umu, o le umu o le meaai vela, o talo ma luau, ia po o le a se mea i ai le afua. O le ae sau ai ma le tama lea, sau ai ma le tama lea i koga o le tigitaga. O ka sole. Ia na ona tu lava la le pasi, aua la tu, o le taimi ua tumu tamaiti aoga foi lea tuli mai le uafu i Salelologa e la a toe foi mai i Apia. Ioe. O taoso atu loa i totonu o le pasi, tilotilo atu, oka le mea o le tamaiti aoga, tama ma teine. Pei la ta vaai sole. Oka le tumu o le pasi. A le mea o le tamaiti aoga, keneki, teine aoga, o tamaiti. Ia ka la atu lea, tulou, tulou, tulou atu na taumu foi lele ma lata, a le pisa la o le tamai puaa lea, matua kilokilo uma mai tagata ia ita nei ta te Ia, sau loa ma le supa kako fai mai, sole, aua le avatua i totonu na tamai, sau aumai, ia alu atu loa supa kako ave lata i tua le keli, ua i ai keli tatala foi ia o pasi. Ta te nofo fua i totonu o le pasi. A ta alu atu nei la ou te nofo i kalani o se kinikiki foi lele, le foi e la toe foi uma tamaiti e pia i le aoga. Ia, ta te nofo, ka le iloa la ka taga la fai le tamai puaa. E le gata, e feoloolo la pe ana faapea na le e foi lele o le mea ola i totonu. A ua fai la ma le feau a le mea ola i totonu o le tigitaga. Te vaai ua le manofonofo lelei le pasi. Ua matua igosia faasoloatoa atu ai ma ita le pasi. Sole. E ese le malie o ia aso sole. Ioe. Na omai loa laia lea. Tasala ma lata tamai puaa lea. Ma lata umu lea. Ka mafaufau lava sole, ka fio lae le olaga sole. Ka fio ailoga e mafai e lau fanau. I'm telling you. E le mafai e lau fanau na fai le ituaiga lifestyle lea. La fanau lea ua i ai nei. E tuli maitu. E tuli maitu pe a faapea nei e fai e alu ma. O le uiga o le tele o le faleaoga, o le eseesega o taimi ma le ola. Ioe. A ou fai atu nei i lou afafine matua po o lou atalii matua, sau e alu atu ma avatu le tamai puaa lea, lea ua uma ona tuu le tigitaga, alu ma oe ave i Apia i si vaega lea manao mai si tamai, ioe. Ua malie lava lo ta atalii, ua malie lava lo ta matua i fuli e fue, ae le taitai alu, o lou talitonuga lea. E afua i se a? Time difference. Ua sui foi lo latou taimi. Ia, tiga la lo ta ma i tamaiti aoga nei. Ia, aua la lo ta uso, ta te iloa, e i ai le teine ma te aoga faatasi, e i ai le tama ma te aoga faatasi, a o lea ta te alu atu ma le tamai puaa ua pisa, ua manogi uma i totonu o le pasi. A ua fai le feau o le mea ola i totonu o le tigitaga. Ia, se i tago foi la kau faamigoi foi kau, e, a, ka fio la e sole. E pau lava le mea oo ia te ita. tuai na oo i luga o le vaa. Tuai na oo i le vaa toe oso i le pasi, ka tuai aga o ka alu ese ma le pasi o ta oo loa ka aiga, oe se i mapu le loka mafaufau. Ia mataulia o le tausaga muamua, tausaga lua, tausaga tolu pe ua faasolo ina tama matua i le aoga. Ia ua i ai loa le ituaiga tulaga lena ua le o toe kea i ia mea. E pei o le uiga o lau tala o le popo fou ina ua amata ona alu ese ma le lio o matua. O le sau o lae lava i lalo o le supervision a matua. E le i manino, e le i malamalama, e matua fou lava ia Apia nuu tu taulaga. Taimi lena, a ta vaai mai i Mulifanua, e taulaga atoa i lata vaai. Mataulia foi le faatoa ta alu ese ma Savaii. Ia, ua le pei la o nei aso. Ua le pei la o nei aso, ua lelei vaa e feoai ai. Ia o taimi na, ia o le taimi o matou, o le taimi o le tama o gaumatau, o taumafai, ioe, o le taimi o le o vaa laupapa. Faatoa toe alu atu nei lava vaa foi e. Ia, ae pei o le tasi lena mea aua e te ataata mai lau tala, ae ailoga na e mafai na e sau ma aumai se tamai puaa, e te sau ma oe se tamai puaa ola mai Savaii e te sau ma oe i Apia. Ailoga e te mafai na e faia. Ioe. Leaga o lea te fai atu sao, a o oe le isi, ia lea ua e toeaina nei ma e loomatua, ua e fai oe ma tagata matua, a o ou matua i taukalaititi lava e laitiiti. Ioe. Fai o le mea o le faakekege i kama, pena foi outou kama i keniki, a lea ou te fai atu, na ou sauma mai lau tamai puaa. Ioe. Ioe. Ia lena. Ioe. Ai ai ana faapea e ta te tau faamanaia atu pe ta te tau fai atu i se teinititi a faapea e ka igoigo e alu e ave lau puaa ua magogi uma le pasi, ioe, ua lua magogi faatasi atu ma lau tamai puaa. Faasolosolo ina ota matua ua agai ina latalata le taimi e uma ai aoga. Ia, ua tatama matua foi, ua faasolo ina tatama matua. Ia, ua ta oo atu i le taimi foi lele ta te le toe sau ma aumai se umu mai Savaii. E i ai la le taimi na ou sau ai loa la, ia ou sau i Matautu Tai i matua moi, na fanau ai. Fai mai la le tala a lou tina, ei, vai e le se hotel le te sau e nofo ai, a e sau ma aumai sau umu. Ioe, lou tina, le tina na fanauina. Te te savalivali ua le pe o tatama matua foi lele ua solo foi no ta faigaluega. Ia, ua ta alu i Savaii e asi lo matou aiga mo ta sau. E expect la e lou matua. Ta te sau ma aumai se umu. A ta sau la ta te savalivali mai le ua pei o fatu faasolo matua lou faigaluega. A le upu na, fai mai, sole, e le mafai ona e sau ma aumai se umu mai Savaii. O le matua o le hotel le ke nofo ai. Ioe. Ia, tasi lena vaega o le tatou lupe faalele. Matai le feau ma galuega o lenei aso. O lo o faagasolo ia le fono faitulafono a le tatou atunuu i le taimi lenei. A o le i amataina, na ou faalogologo atu i tala fou mai Samoa analeila. Tasi foi se ola ua maumau. Fano se tasi foi o ola. O le igoa o si alii o Talavini Saunoa mai le afioaga o Samata, Savaii. Ioe, na maliu mai ma Niu Sila i latou foi e o i galuega faavaitaimi. Lea la ou te talitonu, ua silia ma le 20, 20 ma tupu tamaiti Samoa maliliu mai i mea ia, galuega faavaitaimi. Silia ma le 20, o lo o le talitonuga le pei uma, ou te taulo pei uma e 22. Pei uma e numera mulimuli lena na ou tau faalogologo, pei uma e 22 or 23 numbers. Te le o mautinoa, le numera mautinoa lava, ua sili atu ma le 20 numera o i latou ua maliliu mai i totonu o galuega faavaitaimi. Peitai, o le alii o Talavini, fai mai ua foi uma i Samoa ia le latou aumalaga, ia le team na alu atu ai, alu ai ma le taitai malaga. E na o ia la na i ai i le fale lea na faamautu i ai le aufaigaluega. Peitai, le tala a si ona tina na faalogologo, mu ai na o le fale. Pei uma na o ia na mu ai i le mu o le fale, ia ma faaumatia ai. E le o iloa tonu ia po o se mea na faia ai e le alii le mea na susunu i le fale, ia pe na moe, po o le a se tulaga na fai. Ae tasi lena tala le manaia. Mu le fale, ia pe na mu o moe, pe na mu taumafai lava ia e a po o le a. Ona o le tala, toe o ia o le aumalaga, le sifi lea na latou, le team lea na alu atu ai, o le tele o le team toe foi. Back to Samoa already. Ua toe foi i Samoa, ae pei na o ia lea na maua i le fale, ia lea la na maua i le, o le suafa o le alii o Talavini Saunoa. Ioe, mai le afioaga, ia, mai i le fanauga e toafitu, a o ia e lona lua i le fanau a sia Fulugalii. Ia lea na tatou faalogologo uma, ia o taumafai mai le leo faanoanoa o le tina, ia o lana tama lona lua, ia lea na, e pei lava tatou te vaavaai i ai, e tau sao ai le polokalame foi lele a le Malo lea tau, tau tuuaitiitia, ioe, e le faapea o taofia i latou, ae tau faaitiitia ia le o i fafo. Aisea? Lea la ua tatou vaai, silia ma le 20 tamaiti maliliu. Ae a saili la, e aumā taavale fou, e aumā fale fou, e aumā tupe maua. Ae ana le o nei galuega faavaitaimi nei, ou te iloa lea e soifua nei tamaiti, nei tama, ioe. O isi ua fai taitoalua, o isi ua toe nonofo lava le isi ma le toalua o le isi, o le isi ua alu atu i Niu Sila tetea mai ma le toalua. E tele aafiaga o nei mea, ia ona o le naunau lava o le tatou atunuu i mea ia o galuega faavaitaimi. A ia outou silafia Samoa, o galuega faavaitaimi e le se mea na initiate, e le se mea na amata mai e se faigamalo i Samoa po o ai lava. E le i initiate ina e Samoa ia se mea tau o galuega faavaitaimi. Leaga o lea foi na pepese ai foi le isi vaega o le polokalame na faia e Tuilaepa ma le HRPP, leai. Faasao le mea lena. O le polokalame lea, o le polokalame a tagata faifaatoaga mai i Niu Sila ma Ausetalia. Aisea? Leaga foi e le mafai e papalagi o nuu nei na faia ituaiga galuega ia. O le tuusao lava la o le amiami atu o tagata o le Pasefika, ioe, aua o la e latou te iloa, o nuu e maulalo ia le mea tau tupe, e le o popole, e le gata i lena, ia ae fia oo atu i Niu Sila ma Ausetalia. Lea la ina ala ai ona o tamaiti. O le isi tamaitiiti, faatoa oo lava i Niu Sila, faatoa vaai lava lea i le mea e tau o le night club, faatoa vaai lava lea i le mea e tau o le train, a le train foi lele e laupasese. Ia, o isi tamaiti faatoa vaai, mea la na e alu atu loa faatoa vaai le mea e tau o le taugofie o le pia. Alu atu loa la vaai loa i ituaiga mea ia, ia na inu le mafaufau lava, lea na tupu ai le vevesi o le tele o isi tamaiti ma mea o taavale lavevea. Ioe, o nana. A o le mea la le polokalame la a le Malo, ia taumafai e tuutuumalie le mea o le faataga atu o tatou tagata, aemaise lava le tupulaga talavou. Ia ona e le faapea la na o le maliu mea o lo o tulai mai i le la tatou le taea manuia na maua i galuega faavaitaimi. E pei ona ou fai atu, faafetai ia Niu Sila ma Ausetalia, ae a e tilotilo totoa foi i ai, faapena foi i Amerika. E seasea i ai se palagi Amerika e te vaai e alu i faigaluega i farms foi, i le togavine, ma ua e tilotilo nei la i farms nei pe a e alu ke oso atu i le alu atu lea i Bakersfield, e te agai i le up north i San Francisco. E vaai lea i o pa faatoaga o vin, e tasi se alu atu faapea. E seasea e vaai se tagata faigaluega. A o nei tagata uma, E leai se tagata faigaluega, ia seiloga o owners o farms nei, faatoa e vaai lea i se palagi. A o le tele o tagata faafaigaluega i nei tagata, ia o tagata mai fea foi, nai tagata ia mai i tuaoi lea o Mexico. E le oo foi se mea uli, ia a oo i ai tama sili ia le augatata, tama uli nei. Ioe, e le mafai, ia palasi ia tatou Samoa. E le taitai onoono i isi Samoa i ia ituaiga galuega. Se vagana la outou i Niu Sila ma Ausetalia, na e o atu ia tatou tagata mai totonu o lo tatou atunuu, ia ma galulue ai i tulaga faapea. E pei ona fai atu, vaega lea o le tatou polokalame e tatau lava ona toe tilotilo i ai, leaga ia na e auma tupe, e auma taavale, e auma fou, e auma fale fou, a o le soifua ma le ola. 22, 23, 25 lives ua maumau. Ia na tatou tilotilo lea i ai. E le taitai faatusatusaina i ai tupe ua maua atu. E le mafai ona faatusatusa i ai ia ni fale fou, o ni taavale, po o a ni mea, a ua maumau le soifua ma le ola. Le gata o le maliu, tetea taitoalua ma fanau. Ioe. Tiai e le isi le toalua le isi, ae toe nonofo ae ma le toalua. Ioe, ka tiai mai le toalua i Samoa, a koe nonofo. E mau mea o a foi, dramas nei o lo o. Ioe. A o le maliu la lea na maliu nei si alo sia. Maliu i le aso Sa lea na tea nei. Afiafi o le aso Sa. So that was our Saturday evening. O le aso Sa lea a Niu Sila, e po o le a le taimi o le afiafi, ia po o le taimi faafiafi lea na faapea na tupu ai le faalavelave lea, ia ma maliu ai loa ia si alii o Talavini Saunoa. Bottom line is, some of you should stay behind. Should stay behind and take care your own land. Your own land, e te nofo ai, ma lea ua alu atu le isi, tapena atu le isi poloketi, le 2 miliona le vaega lena o le a alu atu. 12 contestants, new contestants, ia i latou tamaitai lalelei, ia o lea ua tapena amata atu le masina fou, e sailia ai, ia o lea sau e toavalu tamaitai Samoa, toalua Australia, toatasi Niu Sila, ia ma le toatasi atu i nei Amerika, pe le iloa po o fea o Amerika, ia e sailia ai se lalelei o le tatou atunuu, ia aua le tausaga fou, ia mo le Miss Samoa lava ia, e le gata i lena, o le Miss Pacific Islanders, Pacific Islands, le uiga o le igoa e na ua sui ai le Miss South Pacific, pe uma o lena. Ia, a o le taimi nei o lo o tulai mai ia le tamaitai, ia o le tamaitai o ai foi le Litara, Litara Alama Allen. Ia, pei o si tamaitai lena o lea foi ua maea lona taimi. Pei uma na toe nofo ia e isi mea na tupu na le mafai ai na sailia i pei uma 2 tausaga lea na toe nofo ai ia le tamaitai o Litara. Ia, o a o i nei ai i Amerika, o lo o i ai le savali tetee 7 miliona. 7 miliona o lo o le au protesters, protesta i le mea foi le vaega le tau o le No Kings protests. Pei e ala na faaigoa faapena e tagata ia le No King, ona o le purpose na travel ese mai ai tagata mai Peretania. Na o ese mai ai tagata mai Peretania i latou ua le o latou, latou te le o toe taliaina le mea lea tau o le olaga faatupu. Ioe, e i ai se tupu e tausi faatupu e tagata se e pei o le mafaufauga na o le atunuu. Lea la ua toe tulai mai le president o le atunuu nei. Pei o lea ua toe vaavaai, pei o le mea na o lea ua agai ai le savali lea pei e faaigoaina o le No Kings Protest. Ia, e pei 7, 7 millions tagata, ioe, na aafia i le taimi o lenei i le vaavaai atu la i luga, o ka sole tafiola le pae mai o le tagata. 6 miliona Jews, ia po o tagata Iutaia, lea na fasiotia e Hitler. 6 millions e le aofia ai tamaiti pepe, ioe. A le gathering la lea, No Kings Protest, 7 miliona, lipoti mulimuli la lea na aumai nei ia. I le le taliaina, ia, a o le ituaiga mea foi lele pei e aofia ai ma le mea lea e fai mai nei e Donald Trump, o le maua o nai tagata foi e le ausolitulafono, leai ni pepa, faatietie le vaalele ave. Ia, po o oe foi ua uma ona fai ia lau green card, a ua toe solia tulafono mea tau criminals. E strip uma tama na, ae toe faatietie oe le vaalele, ia, ma alu atu ai oe i le mea na e sau ai. Ia pei la, a o le tele o tagata ia protest i le mea lea, No Kings protest, e le ni tagata foi ia faapea e leai ni pepa, o le toatele o tagata nei o citizen o le Malo nei. But e tetee i le faiga lea o lo o fai ai, ioe, e le alii foi o Donald Trump, ia lana tulafono, ia ma agai ai loa i le faamamafaina ia o lenei atunuu ina ia tuliesea le tagata aemaise lava i le tagata solitulafono. Ioe. Aemaise lava i le tagata solitulafono. E i ai lava le mea foi lele i le atunuu lenei, tusa pe le i faia ni ou pepa, a e nofo filemu aua e te lagalaga fua ma e taumafai e, ioe, leai lava ma se mea o le a afaina ai oe. Leai ma se mea o le a afaina ai oe. Seia vagana, ia e ticket e maua ai lau ticket, ia o lena foi e sue oe po o le a se mea o a, o lena. Ia o ituaiga mea na e afua ai ona aafia tatou tagata, ia pe afai a e iloa, ioe, aua e te soona, ioe, tatou foi ia ua uma ona fai ia green card, ua pasia, ua maua atu lau pepa lanu meamata, faaeteete i le toe soli o se tulafono, aua e lelei lava le au sitiseni ia. A o le matou lio le matou ia green card, ioe, aua le soli tulafono, aua e toe faafoi lava e le Malo nei lau green card, ia faatietie oe le vaalele pe afai ua e soli ia se tulafono. A faapena ua e sao mai ua lelei oe ua maua, faaeteete. Aua o le taimi lava e te alu atu ai e fai lau sitiseni, ae apia ae ai le tama lea, ia pe fai foi se solitulafono matuia, ae ave oe i le court, ae maua ae na o le green card na i ai, ia uma loa ona loka oe faatietie oe. So o taua ia o nai o le taua ia o le o nai mea ia, o le e fesoasoani atu foi i le tatou atunuu o lo o faalogologo mai, i le aemaise lava toatele ia o tagata ia i le taimi nei, e pei o lea ua tau māmā mai ia le vaega le ICE lea, ae pei o le lava pei o le pei o lea ua tau tea ese atu mai nei, pei o le faiga mulimuli lea na ua nei o San Diego faasolo atu i Washington DC, faasolo uma i aiga East Coast, ia pei o i ina lea ua faasolo i ai ia le malosi o le savaliga lea, ia ma le tetee atu ia i ituaiga faiga o lo o fai ai nei ia le faigamalo o lo o i ai nei. Peitai, e le e ala lava ona aafia le tagata o le tatou atunuu, o le mea o le soli fua o le tulafono. Ae a nofo lelei lava le tagata ia, alu i le faigaluega, sau i le fale, ioe, leai se mea, ia, ae tago loa i le mea e le tatau ona tago i ai, ia o le mafuaaga la lena. Ioe, a o le fautuaga lava a le tatou tautua ma le auaunaga, ia, ia filemu toa, ia toa pea le tai i lau aumau ma lou nofo i lenei atunuu, ne i te i ua toe afaina atu se isi, ia ua toatele le fanau, ia, ma agai mai le, ioe. Ua tusa la pe fananau lau fanau nei, Ae na o lau green card na i ai, ae te solia se soliga tulafono matuia e tuu lava lau fanau ma fanau nei, ia ae tuu lava oe i le vaalele, faafoi au pepa ae ave oe. Ioe. Ia, pei o nai fautuaga na ia mo lo tatou atunuu ia o lo o faalogologo mai. Expire lou laisene. Ioe, lona uiga ua tatau ona ou tiutia i se taimi o le vaiaso lenei e renew lou laisene ia a o le i oo mai ia ni tulaga faapena. Ia, o le tatou vaega na i le vaaiga ia Amerika ia ma tulaga o lo o agai mai 700 miliona i latou ioe na attend i le solo tetee lea, ia o le 7 miliona protesters, tagata o lo o protest i le mea pei ona ou faailoa atu. O lo o faagasolo ia le Fonotele, le o faagasolo ia le Fonotele, ia le Fono Faitulafono a le tatou atunuu. Te le iloa po o ai la ua oo i ai i le taimi nei. Ae na tatala la e le sui o le matou itumalo, le tofa ia Namulauulu Leota Sami Leota. O ia na lea na manumalo, lea na pau ai ia le susuga ia Papalii Lio Oloipola Taeu Masepau. Ia po o le foi sa tu i le foe i le fofogaina o le Fono Faitulafono a Samoa i lona Maota Fono i Mulinuu. Lea sa fai ma Fofoga Fetalai, ia o le sui tonu lava la lea na tatala le fono i le aso, ia o le susuga ia po o le fetalaiga ia Namulauulu Leota Sami Leota sa na ia tala mai i lenei aso o lana lauga faataupou, ia ma nisi foi o ona manatu e agai i le Tala o le Tupe, aua pei o le auga lava lea o le fono o le talanoaina o le Tala o le Tupe. Tatala ioe e le sui o Faasaleleaga 3, ia, ae malie la, pei uma o si ona tuaa si loo matua lea sa nofo mai tua, ae toe e te silasila lelei i le fono, lea sa fai lona laei i lana mea mata. A le o si ona tinā po o se isi o lona aiga, ia po o se isi foi o le vaega le sapu, aua o le sape lana mea mata le latou wear, le latou uniform. E gape vae lava la pei sau fai faapalagi foi lele si loo matua, e gape vae mai le isi ona vae tuu i luga o lona. Ae mataulia, o lea alu atu sao ai le camera e tua tonu lava o Leota ia le tua tonu lava o Namulauulu, lea o lo o saofai ai le loo matua lea, ia le tinā lea. Ioe, ou te le o iloa po o le mea o le tinā o ona iloa, o lea e alu atu le camera mau atu ai ma ia. Ti la vai lae loa i ai ma le tagata faigaluega o le falefono, lae le musumusu i ai. Lona uiga a ou vaai atu i fua i le tala na fai, lea ua fai i ai le tagata faigaluega o le Maota. Malie lou finagalo, tuu i lalo lou aao, aua te pe vae faapena, o la e matamata mai le atunuu. Ioe. Ou vaai atu loa ua ata si tinā foi lele, ma tuu i lalo lona ae toe fai faalelei lona laei. Ia pei o uiga ia, o lea foi la ua tatou iloa, e faatonutonu folau mea uma i totonu o fale nei o le Malo, nei e faatinoina ai ia le usugafono a le tatou atunuu. Na iloa lelei atu lava le lae e musumusu i ai le tagata faigaluega o le fono, na mafua ai ia ona tuu ma le napevae pei se tamaitai pisikoa, pei se palagi le siana saofai foi lele ma ioe, taatia le isi vae i luga o le isi vae. Ia, lolo po o le tau manumanu foi lele ne i te i ua sasi se nofo po o le a se mea o i ai, ia lea matua tuu atoa i ai le camera, maua lelei e le camera. Ia, a outou toe nonofo i ina faleaoga, saofai faalelei, tuu i lalo outou aao. Aua le toe napevae se isi, ioe, i sae se vaa o se isi i o i le mea o lo o mataitu e le e Samoa atoa. O le o nisi la ia manatu o le na amata le manatu ina ua uma lana lauga faa lana lauga faa foi le igoa o le mea faataupou. Amata loa lea o lana lauga, na amata i le mea lea, o lo o faaaoga pea e tagata nei ia le tau o le soifuaga. Pei o lea lava latou te faaaogaina le tau o le soifuaga. O lo o latou aumaia pea e fai se faiga ina ia e ave i lalo tau o oloa avatu i fafo. Pei o le latou augani lava na o le amataga foi lea o le alii na tatalaina ia le alii o Namulauulu Sami Leota, sa augani ai i le faigamalo o lo o taugata pea le soifuaga, e ui ona o lea ua vaavaai o lo o maualuga le GDP, ia po o le tamaoaiga, ia e le o ogatusa le maualuga o le GDP ia ma le tamaoaiga o le atunuu. Pei o i lava lea e sasasa mai ai ia si vaega sia. Toe talosaga Namulauulu ia avatu pea le taitai, ia tasi le mea malie. Manatua foi le sui o Vaimauga 3, lea na alu ave i le Observer lona manao. E lelei la Namulauulu o lea e aumai totonu o le falefono o i tonu e aumai i ai. A o le tamai sui fou lea foi a Vaimauga 3, lea na faiaina ai si alii o Nonu, si alii o ai foi le igoa o si alii o Aimaasu, ia le alo e faasino i lau uo, ia se uo le alii o Fineaso Aimaasu. O i la tatau na ave i manatu ia. Peitai, na alu Aimaasu ave lona manatu i le Observer. O le a le manatu? E tele e le i logo atua ia i le fonotaga a le komiti, ae le tatau foi ona taitai e se isi lava, po o le FAST po o ai, e le tatau ona taitai se FAST, e avatu ia le poloketi a le atunuu ia te ia. Faleata 3, o ia e tatau ona taitai ai i le poloketi lea. Lea la na tatala ai nei ia le fono nei. Ae tasi lea le mataupu, ua ou ata ai le au mataupu la lea na aumai e le alii o Namulauulu. Faapea mai lana talosaga Namulauulu, ia avatu pea le taitaiga o le poloketi miliona ia te ia. E tatau pea i le faigamalo ona faaaloalogia le taitai ia po o le lupe na faia mai le fuifui, ia pei o upu ia e masani ai latou. Ua tatau a faapea o ai lava le malo, le faipule o manumalo mai, ia mataulia o le faiga lea lea na alu ai, peitai ua uma le 5 tausaga ma vaavaai le faigamalo e oo mai i le taimi nei, ua tele le sasi i le mea lea. Ioe, ua pei ua take advantage tagata nei, e le faatalale le latou vaai ma, ioe, e le o popole, e le o se latou pepe na tausi, e le o se latou, e le o se latou, pei o le mea lena na atu ai pei e soona fai latou tui, manatua foi o Tuilaepa le sui muamua lena latou tufa le tupe. Lena latou, o Tuilaepa le sui muamua na latou tufa le tupe. O le mea la lea ou te fai atu ai. Lea la ua pei ua aumai lona lua i ai, lona tolu i ai manatu o le alii, le alii lea o sui lea o matou Faasaleleaga lona tolu. Ai oi i le fono lea. Tasi o le mea, ou te fiafia ia Namulauulu, e sao le mea lea e ave i ai lana. A o le isi alii lea, na alu ave i le Observer. O le a la le mea na Observer e fai i ai? Na le aumai ia tuu mai i luga o upega tafailagi, taumafai e faaleaga, taumafai e faaleaga le faigamalo o lo o i ai i le taimi nei. O lona leaga lena o lo o tulai mai i le taimi nei. E le o i ai se faiga foi lele faapea, e sao la Namulauulu, lea ua sao aumai i, o i e tatau ona ave i ai mataupu lea. Ae aua tatou te o, outou faipule, aua tou te o tau toe ave i mo newspaper ia. Na tou te iloa lelei lava, o le newspaper na ia e tu lava mo outou. Lea la tou te o tou te fetagisi ai, ina ia mafai ona fesoasoani atu. Ae faafetai ia Namulauulu, ua alu atu avatu i le fono, fono aoao, fono tele, i le fono aoao faitulafono a Samoa. O i tonu e tatau ona tou ai taunuu i ai mataupu faapea. Tusa po o se mataupu e faalelogo lelei tele, ioe, ia, o lena. Tatou faatalitali pea leaga o lea ua pei o lea ua tasi le vaega ia le Malo i le faatinoina o le latou poloketi lea. Pe te faiaina saili 400 ae pau le palota, o oe lava o le taitai. Pe tu mai le faipule o le HRPP i lona itumalo, e le faia ma taitai, e taitai lava ia le. Ua e tatau ona i ai faaeteetega o le Malo fou, leaga o si a latou mea totino, o si a latou mea na tausi, o si a latou pepe na tausi mai i le amataga. So e le tatau la ona vale tuulima. Leaga aisea, e le o asa le faiva i le mo le mea o le tagata e avatu i ai avanoa. Ia, ae e moni lava, e faatalale ia le faatinoina. O le isi mataupu na talosaga i ai ia le alii o Namulauulu, ia faatele le maota gasegase i Tuasivi. O lea faapea e i ai ia le vaega o le e po o le fale faamasino, na o le a sii mai le fale faamasino fanua ma suafa, ia ma le faamasinoga foi lea o soligatulafono, lea o le a shift mai i fea foi, i Salelologa, ae avanoa. Lea la e manatu le alii, le avanoa la lea sa i ai le faamasinoga, Ofisa o Faamasinoga i Savaii, e aveese uma ae extend mai i ai le falemai tele i Tuasivi. Tasi lena mataupu ia a le sui o matou i Faasaleleaga 3, ia po o le tofa i le matua, i le ioe po o le fetalaiga i le Namulauulu Leota Sami Leota, ia e faalautele i ai ana saunoaga na leila. Le isi mea manaia na fesili e le alii, na pei na faamanatu mai le alii i le faigamalo, na ia fesiligia po o fea ua fai i ai le forensic audit. Ia po o le mataupu foi lele le suesueina o nisi o mataupu o lo o nunumi ai tupe a le tatou atunuu. Faafetai o lea ua fesili ai, ona o le manumanuga o le alii, fai mai e 1.5 miliona le tupe a le atunuu na faaalu ai, a o lea ua fai si umi e le iloa po o fea o fai i ai. Ioe, ia lea le tatou tala o le forensic audit. Faatalofa atu Afulio, Teals Walker, Inosia Fatumiti, Ioana McLean, malo faafetai le feiloai mai. Ua tatau ona aveese faipule ma le poloketi ae fili no project managers from each district. E manaia foi, e manaia foi. Ioe, o le tatou faaleoina, lea fai mai tamata i Teals, aveese pe te HRPP, pe te FAST, ioe, ae sue atu tagata, ioe, ioe, lona uiga pe tau i ai se mafaufauga foi lena e o atu e neutral i faiga, ioe, ae o le pei e ese foi le tau vaai Teals e le Malo, ona o le tulaga foi lele, they had a bad experience from the last 4 or 5 years. So, o experience ia ua pei o lea ua faaosofia ai ia le tatou Malo fou, ina ia aua ne i toe faaluaina ia le le mafaufau o nisi o sui, ioe, i le faatinoina o latou auaunaga ia e ala i le faasoasoaina. Manatua o tupe nei, o tupe a le Malo. Faatoa tupu lava le isi mea faapea i se Malo o le Pasefika, even New Zealand, Australia. O le faasafua o tupe i tua ese e le pule, e le pulea e le Malo le ioe. E le o toe pulea e le Malo ia le faasafuaina o tupe. Pau lava le mea a le Malo e fai o le issue. O le issue o le tupe o ave i tua pe tuu i le bank po pe ave i faipule. Taimi lea tatou vaai na tasaini, pe ni voucher po o a ni mea tasaini, a lea na manino lava na oo tai miliona, lea ua 3 miliona 200 ia le mea ua uma ona ave i itumalo uma o Samoa. 3,200,000. O lona uiga, lea la i ai le 1,800 lea ua toe taatia i totonu o le Tala o le Tupe, ia e toe faaauau ai. Lona uiga o lea na roll over ia le tupe lea na totoe mai le tausaga ua tea nei, ia ona faaauau ai ia le tatou poloketi. Ae manaia le manatu Teals Soka, manaia. Lea foi le tatou vaavaai, pau lava le tatou mea e fai, voice our opinions. Voice le opinions, Ia, a o le final saying lava, ia e sau i le Malo. Te a faalogologo foi sui usufono ma Minisita i o tatou leo pei ona tatou talanoaina i lenei afiafi, so e mafai foi ona tatou vaavaai i ai o se window e latou te lagona mai ai ia manatu o le lautele o le atunuu. Ioe, tatou tilotilo la i ai e mafai ona tatou vaavaai i ai i le moni ma le faamaoni ia o lea foi tulaga. Ioe, manaia tele ia manatu ua faasoa mai ai le tatou atunuu. O le forensic audit lava ia, pei o le mea lena o lea na tulituli e le matou faipule, faipule o Faasaleleaga 3, e fia iloa, leaga e 1.5 tupe a le atunuu na faaalu ai i le vaega lea. O lona uiga, e tatau ona faailoa. Lelei, o lea e lagalaga mai foi tagata o le HRPP, aua o lea foi e tulituli atu vaega a le FAST ia, lea na, pe a fua i ai ia i latou, ua leva ona maua ia le result, ia po o le tala o le forensic. Ae le iloa po o le a le mea na faatuatua ai. E la ua omai le Malo fou lea ua transfer i ai. Ia lea la ua tatou iloa, fai mai le tamaitai Sui Palemia, oka le mafiafia a o le lipoti. O lona uiga, se i tau uma atu le pisi o le latou vaega lea e pisi i taimi tau amata o le Malo, ia ona maua lea o se taimi se avanoa o le a soalaupule ai, ia ma tuuina mai loa mo le silafia e le atunuu. Lona uiga Samoa, aua foi le soona rush tatou se i faifaimalie ma se i tau, o le mea manino, o lea ua i lima o le faigamalo ia lea result ua aumai, e le mafai la ona toe i ai se isi e alo ai, o lea ua manino o le a oo mai i se taimi lata mai o le tausaga lenei, ia po o le amataga foi o le tausaga fou. Lava le onosai ma mau mai le toovae a lo tatou atunuu. Ia, ona sosoo ai loa lea ma le tasi o tamaitai faipule tamaitai, ia, e lalo lava o le faamalu o le HRPP, ia po o le tamaitai o Aeau Tima, ioe, Leavai, ia po o Aeau Leota. Manatua foi e i ai le taimi na sau ai faapea tagata o Leota. Leai, o le matai totonu o Falealupo o Leota. So e i ai foi, e suafa ai foi la tamaitai ia Aeau Leota, Leota, Leota Tima Leavai. Fai la si tele foi o e mataulia, o le tele o tatou faatoa tatou matamata foi lea i le tamaitai ma lana foi sausau. Lea na tuualalo i ai ia aua le toe faaaogaina igoa, aua lena ia mention ina le suafa o le Minisita ia Moe Faauouo. Ioe, na te le i taua uma le suafa, a ua lava lava le Moe Faauouo, ia pei ua na see ese ma Tulafono Tumau o le Maota, faaaoga pea igoa o itumalo, aua toe faaigoaina, aua toe faaaogaina igoa o sui faipule, ia latou tanoa ma saunoaga, ia po o nisi foi o fetalaiga a sui o le Maota. Na muamua e tele lava mataupu na talanoa ae pei o mataupu taua lava na ou tago piki mai. Na talanoa le tamaitai i le vaalele. Toe talanoa ia le tamaitai i le vaalele, fai mai o Falealupo o tagata travel. Ioe. Le iloa pe na o le travel mai ai i Apia ma toe foi i Savaii. Sau ai i Saleloga foi atu i, ioe, i Mulifanua toe o i Savaii, a lea ua manao e fai se vaalele o Samoa. Mo le silafia pea e lo tatou atunuu, e le tatau ona toe aumaia ia mataupu, lea ua uma ona talanoaina. Lea ua aumai pea, lelei, sorry, aumai pea ioe faatupu manatu i le faigamalo, ae mo le silafia e le tatou atunuu, o lea ua manino ia le tala o le vaalele, lea ua amata ona faatalanoaina. Vaiaso lea na tea nei, na faatalatalanoa ai nisi o le faigamalo, ia po o le tamaitai Minisita, ia ma le vaega foi lea ua tau o le UTOS, ia po o teugatupe a tagata o le la teuga teu mavaega a tagata o le atunuu e faaagaga i ai le teugatupe lea a le UTOS. Ia, lea la ua uma ona faatinoina, ua uma na faia ia feutagaiga, ia po o lea ua amata le process o le faatauina o le uluai vaalele. A lea foi la na taua e le tamaitai Sui Minisita po o le Sui Palemia, ua oo atu tagata, le au shareholders, manatua foi le shareholders lea masani a tautau atu i luga o le tatou polokalame. Le fai ai tamaitai Sui Palemia, onosai laitiiti lava, se i tapena atu ia le isi le UTOS le pe faapefea ona faatulaga ina ia faifai ane, o i le UTOS o le a ave i ai donors ia lau shareholder ia ae onosai. O le mea lea na ave ai le tusi a le Siufofoga o le Taeao Fou i Samoa. Na ave ai le tusi le fai na request ia se mea tau o se international app. Ioe, e faatino e le Malo o Samoa, aua e faigofie lava the government to government. Ioe, ia peitai ua lea ua oo mai ua uma le nofoaiga a le tamaitai Palemia, ia e le i maua mai se tali. A o le mafaufauga lena na i ai, ia o le fai se mea e ave uma i ai le international funding a tatou ia e pei e ave i ina e fund ai ia se vaalele faaaoga ai le mamalu o le diaspora, ia po o i latou ia o taua e i latou o le au ioe, le au faataapeape mai ma le atunuu, nisi o i latou o lo o fai ma milionea i fafo nei. Ioe, pei o i lea ua faamautu i ai le vaega lea, ina ia maua se avanoa Samoa e mafai ai ona omai faatasi tagata uma lava. E fai atu lau tala, a oo nei ina fai le shareholder lea, le fai le mea lea e fai ai oe ma shareholder, po o au foi, po o ai lava, e te talitonu mai, e leaga foi le tuai leaga o lea e fou le mataupu i tagata e tatau loa ona tuu mai tagata ua leva. People can't wait. Ioe. Ua le mafai e tagata na faatalitali, ua leva na fesili tagata o le a le taimi. Pau lava le tala lea e fai atu, onosai, e pule mai lava le Malo, but it will happen pretty soon. Ioe. Ae, ioe, onosai tatou, lea ua faamanino mai e le tamaitai Sui Palemia, ua oo atu tagata i Samoa. Te le iloa pe o atu i Niu Sila, pe o atu i Australia, pe o atu i nei, po o fea lava. Ae ua amata ona lagalaga manatu o tagata ina ia faataunuu. Ia, lau Afioga Aeau Tima Leavai, tuu ia, ioe, o ia le toe pepese i lea vaalele, o lea ua galulue i ai le Malo fou. Faafetai mo le faamanatu, a o lea ua agai i ai le Malo fou ina ia faatinoina ia se vaega tau vaalele leva tausaga ia ma tausaga o nonofo le tatou HRPP, ia e leai se vaalele tele vaega foi lea o le 737 800, ia pei o le ituaiga lena lea ua toe taumafai atu ai ia le tatou faigamalo, ia e avatu ai se uluai vaalele, ia pe a finagalo i ai le Atua, ia e maua ia se tupe e vave faatinoina ai lea faamoemoe. Peitai, ia na tatou pe uma e 300 miliona le tupe na ua allocate, tupe na ua faaagaaga e le Malo mo vaalele e fia, e lua. Lua vaalele ia na tautino na promise ai, e le masalosalo o lou loto i le tulaga o lo o i ai. Ia, faafetai tele lau susuga i le aoao mai le Ekalesia a le Ipu o Mea, a le Ipu Auro o le Fai o Mea, ia mai le Ekalesia EFKS i San Bernardino. Faafetai tele, ia manaia foi le mafutaga ia na feiloai ai i lea po. E ui ina i ai nai, ia, e i ai le talitonuga o upu e masani ai le tatou atunuu, ioe, ua uma ananafi ua sola ua u i ai le tua. Ioe. Ia, ae faatalofa foi ia Nick Paula, faatalofa atu foi i nisi o i tatou ua mafai ona oo mai, Emma Semi, e faatalofa atu foi ia Virginia Tanao, o Faleupolu Lupe Matasila, Ioelu Poloa, pena foi ona faatalofa atu ia le tautua. Loretta Smith Fraser, ia e faapena foi ona faatalofa atu Sina Laulu a Hong, ia Malo, faafetai. O le pepe a le FAST, e pule lava le FAST i le latou ma le faiga ma le way e faataunuu ai. Sao lelei mei, moni lelei ia oe. Ia faatalofa atu foi Steele Swalka o Laki Moafanua, mafuta mai i fea i California. E Saumuas, ia faatalofa atu foi ia Inosia Fatumiti, Ioana McLean, faatalofa atu Evo Lave, ia faapena foi ona faatalofa atu ia le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. Ia faatalofa atu foi ia Taiono Fainuu, ioe, faatalofa mai, ia faatalofa foi le tautua ma le auaunaga. Faafetai tele ia le faafeiloai mai. Faatalofa atu foi ia Amelia Faamoana o Solo Tamate, ia faatalofa atu foi ia Maria Lesina Tavae, ia faapena foi ia le tamaitai o Inosia Fatumiti T. Soli, ia faatalofa atu foi ia Brown Brownie Mira O. Rodman, faatalofa atu ia le tatou tautua ma le auaunaga. Human someone, lea ua lauga le sui o Siumu. O ai foi le sui o Siumu? Oi, o le sui tutoatasi. Ia, po o le afioga ia Faalogo, ioe, pe uma o le sui na o Siumu, o le sui o le independent. Pe afai e sao au Human, ia, lelei. Ia, faatalofa atu foi i le tamaitai o Emma Jane Larson. Emma, alofa atu ia Vaitupu, ma alofa atu mo oulua. Ia, faatalofa atu foi ia le tautua ma le auaunaga. Ia, nisi na o i tatou o lea ua ou vaai atu i ai ua faapai mai, ia, ma oo mai foi i luga. Mina Retta Sink, pena foi ona maimoa mai. Ia, lea ou te i ai pe i le sui lea o Falealupo. Tasi le isi vaega lea na talanoa i ai le tamaitai ina ua uma ona talanoa mai le vaalele, o le ofisa o aoga o le foi Education Department, lea ua minista ai le susuga ia le afioga i le matua, le afioga i le Laau Fausia, afioga i le Aiono Aleki Aiono, Aiono Alec Aiono, lea la na pei e ui atu i ina le ofisa o aoga ia le tamaitai o Aeau Tima Leauvai. Faapea lona finagalo, ofisa o aoga faamolemole ia faaleleia le connectivity ma faiaoga e le o lava. Ia tou te talanoa loa i le connectivity, ia tou te talanoa i le internet, tatou te talanoa i mea o underground cables, foi ia, tatou te talanoa i mea uma, ia o post foi ia na faatutu i nuu i tua, pou ia faapea e alu ai i luga le lea la ua faaui atu ai le talosaga a lea foi tamaitai, le tamaitai faipule o le Palemene, ia Aeau Tima Leavai, ia o lena, ina ia fai ma ona sao i le faaaogaina pea o le tuitui atu i le alii, i le afioga ia Aiono Alec Aiono, ina aua ne i galo ia te ia le mea tau le connection o tamaiti aoga i le internet, ia o cables o mea uma faapena. A o ia foi mea, o i foi tatau e moi foi tatou te talanoa i le connectivity ia matua lelei ma e lelei foi na tatou vaavaai totoa i ai. Leaga e i ai foi lava ma mea e a oo ina satia ai le fanau i le mea lea, e tele foi ata le lelei, tele foi ata i o i luga o le internet, ae lelei na filter mea ia, a o le i faaleleia ia le vaega. Malo molimau. Sa, ia lona uiga o lea e matamata ai nisi le fono i le taimi lenei, ia ma o lea lava la ua aumai ua faatiga taliga foi sui o le HRPP E vevesi lava o le vai ma auala galue, vai ma auala galue. Faapea ka ika fai mai papa sui ua uma ona faata uma auala galue a Samoa, a o lea la le tele i sui e le o iloga ona tulai mai i o latou itumalo. Tasi ia fua o le le moni ma le faamaoni o tulaga ia e pesepese e le faapea ai le pese foi lele le vii o le vaega. O ai na faia auala, ua soo ai Samoa, o ai na faia taligalu, o ai na faia a. Mea la le leaga ai mo le muamua mai taulagi, a lea la e omai i le fono, le toe omai toe aumai faatiga taliga ai le fono i le ioe, e omai lava o auala galue, e omai lava, ioe, o le pese lava lea e tasi e pepese ai. Fia tausaga o pepese nei pese. Ia, o lena. Le isi mataupu na faaalia e le tamaitai, o saunoaga lafo i luga o i lana ia taua i loa le igoa o le Minisita, le suafa o le Minisita. Fai mai ua tatau na fai se faiga aemaise lava ia le Minisita ia Moe Faauouo o le vaega foi lea o tinā ma tamaitai. Pei e auala atu i ina ia na faatonuina le Fofoga Fetalai, malilie, aua le toe faaaogaina suafa o sui ae faaaoga pea ia latou itumalo e omai ai e represent mai ai, ae taoto ia aua le toe taua ia pei o le toe faauilavea na a le Fofoga Fetalai mo le lausilafia e le gata i le faipule o Falealupo, ia, a o faipule uma. E tasi le faipule fou i le Kapeneta lea. Ae silasila totoa i ai e le gata o lana sausau, o lana facial expression i le vaavaai i tagata, ia pei tau i ai foi sina mea tau ova. Ia ae lelei pea le tatou mataitu, ia po o fea e agai i ai ia le saosaoa ma le sausau o lo o i ai nei. O le isi talosaga na fai e le tamaitai, sa i ai le health clinic i Falealupo, peitai ou te le iloa po ua disappear po o le a le mea ua i ai, peitai toe talosaga le tamaitai through the Minister of Health, ia le fetalaiga ia Vaaoao po o le fetalaiga po o le tofa i le Saleaula, e toe manao le tamaitai e toe faatu se clinic lea, ia e fai i ai e agai i ai tagata matutua o lona itumalo. Ia, ou te le iloa pe se clinic e gafatia e le a foi le igoa o le mea. E le igoa o le mea le tai miliona, poloketi. Iloa pe gafatia le poloketi, ia se ona tau ai atu a alu atu pe te utu ai le Minisita faapea o le mea na avatu ai le 32 miliona. Ia aua e tasi le aau tilotilo ia Falealupo, e le tatau ona qualify Falealupo i le 2 millions, tatau ona qualify i le 1.5. Mo ia lau tala. A se tatou vaavaai pea. Si o tatou vaavaai pea, leaga foi o le mea e tatau na aua ne i tutusa ia itumalo tetele ma tamai Falealupo a ia by itself. So lona uiga tatou te vaavaai ma tatou tilotilo i ai Samoa i le taua o felafolafoaiga o lo o i ai i le taimi nei. Ia, tatou talotalo ia faia e le Minisita o le Health ia le vaega ua talosaga i ai le tamaitai o Aeau Tima Leavai. Ia, na toe talosaga le tamaitai o Tima, ia po o le tamaitai o Aeau, e tauala atu i le Minisita o Faiga Palota. Matalua foi i Falealupo lea na tau aliali mai mo mea o le palota atu tagata i le town area, ae maua mai o i le lola. Lea la ua toe faaalia manino le tamaitai, e le taliaina ia le Tulafono lea. Le Tulafono lea i ai, ioe, aemaise tatou o lo o nonofo i tu taulaga i galuega ma mea faapena, faapea lona manatu, o le taimi nei, na o le tagata matai e nofo i Apia, e allow e alu e palota i le nuu e matai ai. Peitai i latou e leai ni igoa matai, e le mafai ona toe foi i lou nuu, po o fea lava le mea na e fanau ai, e te palota i le mea o lo o e nofo ai. Mea la na alai na tele i tagata palota i Vaimauga ma Faleata. O tagata nei, tagata faigaluega a le Malo. Lea la fai mai ia le tamaitai lea, ua tatau ona sui. Ua tatau ona sui, a faapea o lea e faataga le matai e alu e palota i lona nuu, e tatau foi la ona faataga le tagata o lea ua nofo aoga pe nofo i fanua fanua saoloto po o fanua faatau. Ia, e tatau foi ona maua le avanoa e o ai tagata ia e palota i o latou nuu, ae le faapea na o le matai e alu. Tasi la lena mataupu ia na aumaia e le tamaitai. Ia e manaia foi, manaia foi ona lagona, ioe. Ia, ia, ma le vaega mulimuli o lana, pei ona o mo mea taua lea ou te e le o faaaogaina le tele o le gasu lea na aumai, ua ia talosagaina ia se mea o se fale faamasino, ioe, fai mai e taumamao mai Tuasivi ma Salelologa pe a sii ai le fale faamasino pe mamao mai foi Tumua, ae lelei pe a faatinoina ia se fale faamasino e faatuina lea i le Itu Asau. Faigofie ia mo lea foi vaega o Savaii. Ia, ona uma ai loa lea o le sui o Falealupo, ia, ae faasolosolo mai i nisi o sui, ia, ae faafetai i le Atua, o lea ua vaai atu, ia, ae taunuu mai loa ma le afioga, ia, po o le tofa ia Muafanua o le tatou, ioe, le afioga i le Lupe Faalele, ia, a le aiga Safune, ia, o lea ua avatu i ai le avanoa, ia, ma tuu mai luga o le tatou polokalame e amatalia ia se tautua o lenei afiafi. Oh, yeah. Ia, o le a le mea ua e atu matagi ai ma, ioe. Ia, afio maia lau afioga i le Lupe Faalele, nuu ma aiga ma afioaga i le vaega lenei o le tatou polokalame. Manaia le sei, manaia le pulou, manaia le laei, manaia mea uma, malo. Ia, atonu foi o tetele ni a mataupu o lo o tapena mai, ia, e ta te faatalanoaina. Muafanua, ia, aumaia le tofa a o faafogafoga le atunuu. Eva, ni lagona, ia, a o faatalitali atu le tatou faatalofa mai i le paia o Samoa. Ia, malo soifua Tuilaepa, malo le folau. Ia, o lenei itula e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai. Ia, pisi foi ni tiute ma ni fuafuaga sa fai i lenei aso i ni fonotaga sa auai atu ai i le taeao. Ia, e faafeiloai atu i le mamalu o le tatou tatou paaga masani o faafofoga mai, so o se tafa o le itu o le lalolagi, o lo o faapea ona outou maua mai le auaunaga a le Lupe Faalele, ia pe o siufofoga o le taeao fou sa tatou masani ai. Malo le folau, malo le soifua maua i tama ma tina matutua, ia aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faapea ona latou faia le galuega o le nonomanu tatalo mo le manuia ma le malosi o i tatou uma, ia faapea foi avatu le faamalo ma le faafetai i lana Afioga le Alii Palemia o lo o faapea ona maua mai ia tatou faasalalauga mai lona maota a o malolo ai tusa ai foi ma le gasegase o tino. Ia, alo mai ia Tuilaepa, ai ua leva na e tu i le foe i lenei taeao. Ia leai, e fuafua lava ia i le malosi, ae faafetai o lea ua e taunuu mai e se i tau vasai ai ia le i mataupu foi i ta te talanoaina. Ia, e le o toe na ma le laina, lea sa ou vaai atu o aumai lau faamanuiaga i sui uma o le Palemene, ia tainane ia le agai atu o le Palemene i lana uluai talanoaina o le Tala o le Tupe. Ae ta te le i agai i fonotaga ma nisi o mataupu, leaga o lea sa e toe asiasi i le afioga i le Palemia, ae le i toe maua la se taimi e faaauau ai ta polokalame ia ona o tulaga na i ai le weekend. E pei manaia ta amata i lau toe asiasiga le aso vaai i le soifua faafouina o le afioga i le alii Palemia. Vaai atu, vaai atu ia sole, faateleina le aulelei o le tagata sole, a i le gata i le aulelei, ia o le o lona tino masani lava pe o tau lusi mai ia le afioga, a o ona foliga lalelei, leitioa le good lady. A ia saunoa ia. Moni lava Tuilaepa, o le aso Toonai lea na uma atu nei. Ia, sa fai ai le asiasiga, a oo atu i ai le afioga i le alii Palemia. talu ona tea i tua o le maota o lo o i ai nei a nai ona alo. Ese le fiafia Tuilaepa i le tulaga lea o le sagisagi mai o lana afioga e aemaise lava i tatou nei, ia momoli, ae ta te le i alu loa, momoli mai foi lana alofaaga ma le faafetai ma le faamalo, tusa ai foi ma le polokalame o lo o faapea ona tatou avatu ai tele o ni issue po o ni mea ina ia logologo puialii le tele o le mamalu o le atunuu. Ia e le gata i Samoa, ia ae faapea tatou so o se Samoa i fafo, po o fea le tuluiga o le lalolagi o lo o latou maua mai ai ia tatou auaunaga. O le mea la na ou matau i le afioga i le alii Palemia i le Aso Toonai, oka ua faafoisia lona malosi, ua toe mosi ia ona fofoga, ese manaia o le tino la i ai nei lana afioga. You know, he looks so well, he's jolly, very happy. Ia ua tatou iloa uma le afioga i le alii Palemia. E le, e na te le faailoga tagata. Po o le tamaitiiti, talavou, tagata matua, tutusa uma lana afioga. Ia, e ma te taunuu atu o lo o sa i ai foi nisi o tamā faifeau, ia ma nisi foi sa auauna i le tatou atunuu i ia vaitaimi. Lea la na uma loa matou fono ai matou, ata fiafia lana afioga. Ata fiafia, ua malosi, ua malosi ua ma te sa taupule le, ia lea pei ona outou faafofoga uma mai ma maimoa le toatele o le lalolagi i ata o le latou fonotaga ma le Minisita o Vaa i Fafo. Sui, po o le Sui Palemia foi a Niu Sila. Ia, le fonotaga i le Aso Sa i luga i le fale o Samoa, le oo i ai le afioga i le Konesula ia Afemata, ia faapea le aufaigaluega. Ese le manaia. Ia, e ui lava ina faapea o lea ua faataotolia i le gasegase le afioga i le alii Palemia, ae pei ona fai atu foi i le ta polokalame ua mavae, ou te faaigoaina le afioga i le alii Palemia o le tagata e lagalaga mea, ae o le uiga o lena tala, e lagalaga mea lelei. E le malolo, e moni lava o lea e faataotolia lona gasegase, ae le o mafai ona malolo lelei lea ua uma ona fai le fonotaga ma le afioga ia Vaovasa Manaia, Winston Peters. Ia ou te faalogo foi la e loma le fonotaga ma le Palemia o Niu Sila. You know, a o le mea lelei ai, o ana tapenaga aua le lumanai lelei ma le manuia o le gata i Samoa, ae mo tagatanuu Samoa o lo o i totonu o Aotearoa. Malia. Pe la vaeatu le feau Tuilaepa, o lo o malosi le afioga a le alii Palemia ona o aiaiga a fomai, ona o le taotoga sa fai i le ponaivi se i tulou i lona aao. Ia seiloga e faamanatua o lona tofiga faale-Palemia. Ia e le pei foi o isi ituaiga tofiga a isi Palemia na o le nofonofoai. Ia ua tatou silafia uma lava le Afioga i le Laaulialemalietoa e le faatalitali. E le faatalitali faapea ou te manao i le mea lea sau pai e fai. O ia o se tagata finau, saili malo, e tu savali. Ia o le talitonuga lena, ana faapea nei e alu i Samoa, e talitonu mai tatou e le malolo le Afioga a le Alii Palemia. Savali ne i alu i i, ia, e le o se galuega faigofie. Ae faafetai foi i le Afioga a le Alii Palemia, pei ona ou fai atu i le Aso Toonai, vaai ia Laaulialemalietoa, o lou tofi Palemia ua uma ona faatautō aloaia i totonu o le atunuu ma le fia afe o tagata sa maimoaina. So therefore, no one else can take that off you. Le toe i ai se mafai, ae o le mea sili ona taua, faamuamua lou soifua maloloina. Ia, ua usitai, ua usitai lana afioga i le fautuaga na aumai e fomai, le sa faataotolia lona aao. Ia lea ua i ai. Ia, ae a oti lana afioga i le toe fia foi i Samoa. A oti ia Samoa. Ia pei foi ona fai atu i ai foi se tuualalo. Ua manaia foi lea o se laolao lelei lea. O lea ua faataotolia ai lana afioga i nei. Ae or this is the great opportunity i ana tofiga sa fai. Yes, I ana tofiga i le Sui Palemia ma le Afioga ia Toelupe Onesemo, faapea le isi Sui Palemia le Afioga ia Mulipola, Mulipola Anarosa. It's now o lea ua come forward, ua tutū i laua. E le i pine nei tofiga, o tofiga mai le Atua. Ah, lea ua ina lua tatou Sui Palemia. Ia, tagai i ai. Ese le smooth sailing o le iga o le faigamalo o lo o i ai nei. E le o i ai ni faafitauli po o ni a. E ui lava i le mataupu sa tulai mai le Ofisa o Soifua Maloloina, ae ta te oo i ai se taimi ma avatu ai se faamalamalamaga. But o le tulaga lena i ai Tuilaepa, malosi le afioga a le alii Palemia. Ua faaia lona malosi, he looks so good, jolly well good. Ia, o se tala fiafia lena. Malo, faafetai. E le i iloa la se taimi mautinoa, se taimi e toe foi ai faigamalaga, taimi o lenei masina po o le masina fou? It's early November. Early November. Yeah. Okay. Malo, manaia le asiga. Lea foi na ou vaai atu, lea foi na oo atu ai lau tama o ananafi lea, te vaai atu lea pue mai le ata ma se faifeau tavale. Ia, sa fai le matou fonotaga nei le taeao nei le uli, 12 matou ma le afioga ia Leota. Oi, Na sa ia fi Leota ma le susuga le faafeagaiga ia Tavale. Tavale, ia na sa ia ia nafi. Oi. Ia ia kau whaaku se kou palemenge i ngā i Aukilani, pe a? Well, o fonotaga a matou ia with the brothers ia le au faasalalau. Oh, okay, okay. Le afioga ia Leota le matou fonotaga nei taeao, ia faapea le susuga ia Siata Baoliko, ia faapea le Ataua Manufui. Ia ma, you know, it's a catch up. We're long overdue se matou catch up. Ina ia se matou kofe. Ia o tulaga na e i ai a. Lea la sa fai le matou fonotaga nei taeao. Ia matou talatalanoa ai. Ia ma faasoa nisi o mataupu, ia faasoa foi nisi o mea e mafai ona ia broaden le matou faalauiloa atili i mataupu ma mea o lo o tutupu. Malo, matagofie foi sina mea fou ua outou faia i ina i le tou o le la foi le tau o le ao umi, a le le tau o le mea. Le long cloud. Ia. The white clouds. Ia, lena. Ia, manatu ta amata mai se mataupu e tapena i ai, ioe, po o le a se mataupu o ina ta te amata ai, ae ta te le i oo i le fono a le Palemene, ta te auiliili ni manaoga, o ka ni manaoga, o ka ni mau manaoga o sui. Leva na nonofo isi, leva na i le tapipi le Malo, a le fai mai e oki a auala galue, oki lea mea, oki lea mea. Anyway, ia, sono ia. Ia, o te avatu se faalauiloa. Se faalauiloa o le i'a sa faamemelo uma i ai ia tamā tinā matutua o susuga faafeagaiga, ia aemaise foi le afioga a le alii Palemia, ia ma i tatou i nei i Niu Sila. Ia ou te talitonu foi, o lo o faapena ona faamataai mai ai lau afioga Tuilaepa, ia faapea nisi o le, ia, e le i'a o lo o faamemelo i ai le toatele o le palolo. O lenei oe, a o faafofoga mai le toatele o le mamalu o le atunuu. Leai, tau le palolo i nei ia te au. Ia, o le tau lea i ai, $100 le ipu lapoa, a ua ou faia le faapau $70 i le lua ipu laiti. Ia, faamolemole, aua tou te vili mai i le taimi lenei, ona o lea e fai polokalame e le mafai ona ou tali atua a tou telefoni. O nei nei a lau ki atu le polokalame, ae vili mai loa lau son mai, Mum, ua alu ma fai le talaiga i le palolo o le galuega. Mum, Or I showed, the ladies are talking about palolo. O fai atu ai, oh my God, our freezers and our fridge is full of palolo. O lo tina la whātau palolo. E fia le tau. Lela na avatu e le tau mai, Mom, please give some discounts for my lady friends at work. Le la whātui. Le la whailoa atu i lunga pōkalame o le leitio. Ia, o le pau lena e $70 i tubs laiki ae $100 le ipu lapoa. Ia, e iai se taimi Tuilaepa, e iai nisi foi o faigāuō o lea faa mai nā le tau itulagi mai California e malaga mai pe toe lua e le tolu vaiaso e fai malaga mai ai. Ia, talosia i le alofa o le Atua ia faaolatia mai le faigamalaga a le afioga ia Masoe ma le faletua. Ia, o te lagona o te laolao lenā e oo atu ai sina ofu palolo auā oe ma le faletua. Ia vaai, Muafanua, ua iloa foi malaga mamao faapea. A le o le kula atoa e sau mai ia, ia, e, e. Ia o lenā, fai mai te te i o le palolo i. Oh. Ia. Ia. Te tele le palolo iā Sau ma Sili faapea ia Palauli. Ah. Ia. Ia, malo, malo Ia, ona faafetai. tā oo mai loa laia i le lawsuit le faapea ua fai ai le tagi a le sa avea ma tamaitai Palemia muamua. Ah. Ia, Ia, ia. manatua na avatu i tā polokalame i le vaiaso talu ai, a toe aisi foi se isi masiasi. Ia. Ia, o le tulaga na i ai. O lea faapea ua fai le tagi, ia, a o lo o i ai foi nisi o mea o lo o taulimaina nei o lea ua faa ua fai agai ai le tagi ia Lisa Marie. Ia, lona uiga o faatoa tatou mautinoa uma le tonu ma le moni o nei mea uma pe a oo ina tulai mai le taimi e valaauina ai le faamasinoga. Faatoa uma nei lava ona ou fai atu Tuilaepa i tagata faamolemole aua le vili mai. I, A lea foi e tuuvilivili mai faamolemole. A o outou faafofoga mai, faamolemole, ou te le mafai ona ou talia se telefoni i le taimi o le polokalame. Onosai mai o lo o tele le palolo e uma ou valaau atu pe tou te valaau mai pe a uma le polokalame. Ona ta agai mai loa lea i le mataupu tele lea sa vevesi ai Tuilaepa, agai i le tulaga lea sa tulai mai le Ofisa o le Soifua Maloloina. A. E pagā lea, a. Ua tau faifai ai nisi o tala ma tuuaia ai le tatou faigamalo. Ae manatua le aofaiga o vaiaso o lo o tau mai o lea sa le mafai ai ona totogiina le aufaigaluega, ua tai 12, tai 13 vaiaso. Ae manatua, faatoa atoa tonu lava le masina o le tatou faigamalo i le aso tonu lea na savavali ese ai le aukuka a le umukuka a le falemai. Faatoa atoa i ai le 4 vaiaso talu ona faatautoina aloaia le tatou faigamalo. O le a la le mea ua tou tau ai le pua ma lafu ma tuuaiina le faigamalo? Ae e momoli le faafetai ma le faamalo i le afioga i le Minisita, le afioga ia Vaa Aoao Alofapo, ona o lea na ona maua le tulaga na i ai, fofo alamea loa, e le i atoa se 5 minute na faatali ai. Ia e paga lea ina ua suesueina le mataupu, o lea na faailoa manino lava o feeseeseaiga i totonu lava o le miscommunications i totonu o le administrations a le ofisa. E le o se itu tau le totogi, a. O le totogi lava ia la e i ai le faagasologa o le mataupu e ave i ai. Ae o le miscommunications e le o manino ona communicate ia mai le vaega o le umukuka i le latou a pule le umukuka, o i ina agai i le ACEO i luga le CEO. Ia o le tulaga na i ai. Ia a lea ua ave sese ai le tala ma faamanualia ai foi le auaunaga a le tatou faigamalo fou. E le o le faigamalo, o lea ua uma ona toe soalaupuleina. Ia toe foi lava tagata i faigaluega. Le mea lena na ala ai ona toe avatu Tuilaepa, ina ia nofo manino, nofo manino le atunuu, ona o le tulaga ia ua faaoloataua le aumaiga o le tala faapea o le faigamalo ua piopio fea ua ave i ai tupe. He, e le i aia e se isi ni tupe, o le le sao o le communications i le faiga o itula faigaluega ave le administrations. Ia aua e le faapea avatu loa, lea na tali lelei le ACEO o lo o i ai ia tulaga o mea ona o le Tala o le Tupe e le i pasia. Ia, o se tulaga lena Tuilaepa. Pei o le tupa ai faamolemole ae te le i move atu ai i le isi. Pei o le mea tonu lava o le fia tulituliloa, le miscommunication, le a le issue tonu lava. I can't hear you Tuilaepa. Oh. Le, e le lagona atu oe. How? Aisea. Ua lagona mai? Ua lagona mai ia? Yeah, I'm okay. Everything's okay from here. Se siaki mai koe siaki mai lau po o engai o le e lagona lelei atu au oe. Le lagona mai ka ua pai, le lagona faatasi me tagata o a lea ou te lagona atu foi oe. Ia, se i onosai mai leaga o lea pei tau o tagata ia e telefoni atu ia Tupai lea pei ua fai ma lusi ai le le a foi le signal o lana telefoni. Ou te iloa i ina le a ia ae onosai mai. Ia. Ua lagona mai. Ia, lea ua lagona mai. O te iloa na e lusi le signal o lau telefoni pe a kolo atu tagata. I, Na ia, lea a outou faafofoga mai outou ia faamolemole e afaina ai le laina o luga o le polokalame pe a outou valaau mai, onosai mai se i uma le polokalame ona outou valaau mai lea. Ia, faaauau mai ka mataupu le. Ia, o le tulaga Pei o le mea lea, o le mea lea ua tau fesili atu ai Tupa. Ia. O le mea o le lea ua aumai o le miscommunication a le a le a le a le department lava. A o le mea la e fia tulituliloa, o le a tonu lava la le mea na e a foi, e miscommunicate ai. O le a o le a le what a issue? O le a le le a le mataupu? O le a se mataupu? Ona ou faalogologo i le live sa fai mai e Doctor Lea Tito Kamu a faapea mai sa ia faasoa i le ua avea ma acting CEO ina ia fai totogi o tagata nei. Ia manatua, pei o lea la e faailoa sao le manatu lava ia o le afioga i le alii fomai. Ae manatua, o me lea na tupu ai le faaletonu o le paketi lenei. Ia. Lea na le pasia ai. O me, a o lea na i ai o le talanoaga lea faapea na fai ia Iuni. So o lea la e sao ai la le saunoaga a le afioga ia Tagaloa Thompson, e moni e le mafai ona fai totogi nei se i faagaioi le faagasologa o le mataupu lenei i le paketi. O lea la ua tulai mai nei la le tatou faigamalo, lea la i ai le tatou paketi lea emergency, ona lea ua pasia, na saunoa manino foi le afioga a le tamaitai ia Sui Palemia po o le Minisita o Tupe, o le tatou paketi faanatinati lea ua i ai, e process, e fai lava le process weekly, a fai lava la o totogi ia toafitu ni Matagaluega ia ua i totonu e faagasolo, ia o le fitu foi lena, a uma la le vaiaso, ia again foi la, e toe repeat le same process. O ai nisi Matagaluega o lo o manaomia le faapasiaina o latou totogi, e alu foi la the same process lea, e ave agai le Ofisa o le Tupe, ua manatua, e uma uma mea nei, ona ave loa lea e faapasia mai e le MOF, e i latou nei e pasia mai le Tala o le Tupe. Ia ae paga lea, e le i oo i ai le tulaga lena ia le faatanoaga o le faiga o totogi. Ia ae mea sili faafetai, ua avea la savavali ese o nai ia foi ia aufaigaluega ia ua mafai ai loa ona fai le tulaga sa galulue ai loa le vaega o le Ofisa o Tupe, ia faapea le Ofisa o le Soifua Maloloina, e prioritize ai loa, ia, te lagona le vaiaso fou, lea la la talitali ia latou totogi. Ua na o ovataimi lea, a la o lo o maua lava le latou totogi masani. Mana, pei o le mea tonu lava ou te fesili ai, aua tusa foi pe toe foi tagata faigaluega. Ae a le maua tonu lava le issue le na tupu ai le miscommunication lea, e le toe foi foi ai. Ia e faafetai. Ona ta oo mai loa laia i le tulaga lea o le, pei ona ou avatu ta polokalame ua tea, ua i ai ni tagata ua valaau mai ia te au, faamolemole Tupai, o matou nei ua i ai matou tupe matou te fia invest i le tatou vaalele. Ia, o lea la ua ou maua, maua le faamautinoaina mai le afioga i le alii Palemia. A faapea o oe lea ua e fia manao e fai sau share mo le tatou vaalele, a le le i oo i le taimi e fai ai, e lua mea e te faia, o lou taofi mau o lau tupe, pe o lo o avanoa, o lo o avanoa le vaega lea, le Matagaluega le UTOS, e mafai ona e, I think you can do it online. Wala, o au la ia na ou malaga i Samoa, open lau account le UTOS, ua fa nei le 5 tausaga. Ae e pe uma mafai na fai online. Then a faapea e 500 pe 1000 lau tupe, ia o au units nga te tago e invest ai na. A oo la i le taimi la lea o le a faamausali ma faamautuina le tatou, because this is going to be our national investment. Yes. Which is, a oo la i le taimi e faamautu ai le vaega lea, o lau tupe le i totonu o le UTOS, o i nā la matuu atu loa la ia i le investment lea. Ia, lena ina ia faafaigofie i o tatou tagata. A faapea ua e manao e invest lau tupe, saili online le UTOS a Samoa, e mafai ona fai online, tuu i ai i ina lau tupe, e oo loa i le taimi ia faafaigofie ona ave lau tupe e invest ai i ina. Malo, faafetai. O se mataupu taua tele. Ia lea ua amata ona tatou lagalaga atu e faamanatu atu i le atunuu, ia sauni ae lau share, ae aua le, ioe, te iloa se taimi lata mai. Aua lea ua talanoaina ia le vaalele muamua, lea ua talanoa ai le vasega o vaega o tupe ia ma le UTOS i le vaiaso lea na tea nei. Ia, saunoa ia. Ia, e malie tele le mea lea e tulai mai le case a Safata tasi, Ona o i la lea ua faailoa mai ai, le gata i tupe sa faapea ona ave o le faatosina, ae pe ua avea ai ma le faaopoopoga la o saunoaga a le sa tu mai le tofi, ua ave tai fia selau i tagata ma toe faapea mai, o le e le o le i ai le isi vaega tupe, tau ai la le 10 miliona la lea. Manatua mai la, o lea faatoa faailoa mai e le faigamalo i le Tala o le Tupe le 10 miliona lea ua mo Safata. O le 6 miliona lea na avatu e le Malo o Niu Sila. Ae foliga mai, ua leva na fai le talaiga a le Aana lea Posini ia Iulai, ma talaiina ai le 10 miliona lea e avatu mo le itumalo. Ma faapea ai lana fesiligia e nisi, po o fea e oso mai ai lea tupe, ae faapea mai, aua le popole, o lea ua faailoa mai e lona atalii lea i totonu o le Ofisa o Tupe. Ia, that is really, that is breach of the confidentiality. Ese nei tagata, le le alolofa foi la i latou whanau. Afai ua sau lona atalii tau mai ia te ia, lava lava na o ia na te iloa. A o lea ua avea ma auala ua fai ai lana campaign, lea la na aliae ifo i totonu o le faamasinoga. O fea mea aliae mai ai? A lea tau mai loa la faapea, o lona atalii. Toe tau lava e ia, pe ua mimita, pe ua mimita ma fia mata muamua faapea o lona atalii la i totonu o le Matagaluega le Tupe. Matagaluega a Tupe. Ia, o le tulaga lena aua lea e faatoa iloa ae le mataupu lea i le vaiaso lea na tea nei, i molimau la ia, manatua lea ua fai le counter petition a le afioga ia Anaku Te'i Fuimaono. O lea la e tau ai loa la e tagata nei ia mea ia i tupe na avatu le pe se 5,000 ea na avatu i totonu o le o le a foi le fonotaga a le nuu ma faapea mai e i ai ma le isi 10 miliona lea la pe la o ina na te tagata ma fia iloa po o fea e sau ai lea 10 miliona. Ia ma faailoa ai loa la, o lea ua faailoa atu e lona atalii, aua le popole, lea ua aumai le 10 miliona mo i latou. Ia manatua, o le 10 miliona lenei, e le faapea e faasafua i aiga uma. Na o aiga i Tafitoala, e se Tafitoala, le i vaega tonu lava lea na magoto ai le manuao a le Manawanui. Tafitoala. Tafitoala, na. Ia, a o lenei ua faasalalau solo, ia tatou talia po o la tonu le mea o le a oo i ai ia taualumaga o lena faamasinoga. E matautia le mea. E matautia le mea e faamatala mai nei le involve o le atalii o le alii. Ioe. Tamaititi o lea ua avatu sao mo le silafia e lona tama. A lea ua alu lona tama fai lana campaign. Ioe, le uiga nga lau tala a. O le uiga o lau tala, o le le moni la lea o le alofa a i le atalii. Afai ua faailoa atu e le atalii iā ia, o ia o le tamā, o ia o le tagata matua, o ia o le tagata o lo o i totonu o le Palemene, o latou lea latou te fauina Tulafono. La e malamalama i ala o le Tulafono, e le tatau ona sau lona atalii e tau mai mea nei. That is breach of confidentiality information. Leai ia se eseesega ma le mea lea sa tupu i loans a nisi o tamalii sa fai le NPF, a o lea na faailoa e se tagata i tua. A mea tonu lava la lea e tupu nei. Pela, ia, a ua toe tau lava e ia pei e fia mimita ma fia mata muamua ai i tagata o lona itumalo. Aua le popole, ua faamaonia mai e lou atalii la i totonu o le Ofisa o Tupe. Ae, sole. Ia, malo. Ia. O le isi mataupu lenei Tuilaepa, lea foi, a te talitonu ua e matamata mai, matamata ma maimoa le toatele o le atunuu i le koneseti lea sa tā atu e le au faasalalau lea o le tautai ia Asiata, faapea lea ia Taua, i le faamanuiaga lea sa manu ae i luga o upega tafailagi ma faasalalauga o social media. Le faamanuiaga la lea a le ugaalii lea mai le viiga, Maota o Viiga. Foka o le mea lea na fai le matou tala. A o mai le ugaalii lea i luga o le la polokalame, oo ai i faifeau ua faasea malalau lenei ma lena. Ua oo i e tagata tauoloa faailoga, pei o le afioga a le loia a le Faamasino Sili, afioga a Faamasino o le Faamasinoga Maualuga, o le afioga a le Fofoga Fetalai, o tagata faauuina o loia, o le afioga a le Palemia, Laaulialemalietoa. Ia, e oo foi E oo le afioga a le Sao Faapito, ua lalau le valea, lau te le iloa le mea. Manatua foi sa i ai le mea na sasi ai le pronunciation a le afioga ia Fepuleai a o avea o ia ma Minisita Lagolago o le Matagaluega a Leoleo. Sa amuamu ma tele mai ai tala mai, ia, o a nei ituaiga mea o le aumai o nei faipule valea e le iloa. Ae se i tagai la i ai i le nanu lea sa fai i le live lea sa fai o le faamanuiaga o le aso fanau o le atalii o Taia. Vaai la i le tele o le faaletonu. A o le mea fai ai le tala. Mea fai ai le tala. O i le aumai i ai faalauiloa a le Vaega Faaupufai a le HRPP. Le Taitai Sili ia Tuilaepa, le Loia Sili ia Fonotoe, le hero ia Lealailepule, le polofesa, le... O fea o ia? Ua ai lea i ai i nei tagata taualoa foi o latou tulaga, a. A o lenei o e ave a latou faalauiloa i le, ia tatou faia le gagana faigofie, o le no scoop before. Lea la ua e le gagu le fai, sa oi loa ta fafine. E, o lau gagu e ave le isiisi tātā. Ia le ituaiga le aumai, a. O le mea e Tala, le tala a le Sorry, sorry, Neo, I came you already out of your mom's stomach. O te fai atu. O foi, o te lei matamata. A o le valaau mai o tagata ia te au. Se tupai, alifo i te matamata le koniseti nga le fai. O taita la lenei, ua ta sasalu atu a faapea e sao a mea o i ai se koniseti o lo o fai mai luga o le. Oi ae ki atu le mea. Ia leai, o le koniseti a Leiataua ma Asiata le fai mai. Ia, ou te le tio, ou te le tio Tuilaepa, o le uiga o le tala le fai atu. Le leva ia ona laulaulaua le va lea se i tulou le faafofogaaga a Samoa. Leva tele na laulau e le Sega na lau mai foi au e le ulugalii ki ai valea. Ia ua vai ai. Vai e valea, ia a fai atu ae fai mai, ave le faasalalauga o le faailoa i le mamalu o tagata sa i le latou, ai se latou corporate dinner le sa fai. Le sa, ae ave ai la le faasalalauga ina ia faailoa mea i ai ia faleletaua ia ma le mea o agai i ai le au mea ulaula. Ia le, if you wanna shower, there's a shower out there and there's a fire station. Ia, o le uiga na o le tala, a. Aua e amuamu i se tagata, a lea la, e sao lava le upu. E tuufaafesagai lava e le Atua le mea e faatauvaa lava se mea e faatoilaloina ai. Ia, lea ua vaai la le tele o le faaletonu lea na tulai mai. Ia. Alo. Faasau lava taua i mea. Ia, ua, o le pei o le toe fafagu atu la le tulaga lea i le mea lea na tupu mai le Ofisa Soifua Maloloina, a. Lea la na fai ai tuuaiga a le faasalalauga lea ia Saia ma faapea, ua latou le talitonuina le faigamalo, ua ese le mea ua ave i ai le latou faamuamua. Ia mea leaga o le latou faaleo, faaleo ae le i o se i suesue. Mea tonu a le tau o le talaoso, a. Na faalogo le mea, o loa i taiga, ae se i o e sailiili muamua, po o fea tonu le auga, a o fea le mea lea e i ai le lapelapega o lenei mataupu. Lea la ua aumai lalafo o le faigamalo, la mea la tuuai ai le faigamalo faatoa 4 masina talu ona tulai mai. Faatoa 4 masina o le faigamalo, o lea e taumafai e fofo ala mea. Ia, o le ituaiga mea la, o le ituaiga talanoa la lea, o le talanoa lea o le faaaloataua, a o le latou faaseseina o le mamalu o le atunuu. E le se tulaga lelei. E le manaia, a. Ia, ae ou te faafetai lava au ia e avatu le faamalo ma le faafetai i le tatou atunuu o lo o maua le toovae ma la foi ua faatalitonuina latou i le tele o mea lelei lea ua vaai i ai, lea ua uma ona saunia ma tapena i ai le tatou faigamalo. A, ia, tagai foi le tulaga lea le sa tele mai ai foi tala i le gasegase o le afioga i le alii Palemia. A, lea na ou tali atu la i ni mea na aumai i luga o le upega tafailagi. Oi, o le a tou sa'i i le afioga i le alii Palemia, tagai ai, logofie le taitai e moni le alofa, o le pagatia le paketi o le tatou faigamalo. Le a mea na oo i ai? Tigaina le gasegase o le alii Palemia, ua malie faaalu lana tupe e fai ai. A. Ae o le a le mea na tupu? Le a mea na tou le luia mai ai Tuilaepa i le taimi na ave ai lana talosaga i le faigamalo o le paeaiga lea ua uma atu nei, faapea o ia ua fia sii mai lona gasegase sau e vaai le fomai nei. Leai ni faiga gasegase, na sau e alu e fai lana submission i o le faiga o mea o le seleni lea sa fai. Fea la tatou nonofo ai tou te le alalaga. A lea la ua oo mai le taimi lenei, o lea e moni e genuine le gasegase o le afioga i le alii Palemia. Ae e ui ina gasegase le afioga i le alii Palemia, e le o nofonofo ai o le saili mea ina ia maua se manuia o Samoa. Le o nofonofo ai le afioga i le alii Palemia. Ae faafetai i fomai i le toe taofi o le afioga i le alii Palemia. Lea la ua faaaoga tatau foi lea taimi a o malolo ai ia i faiga malologa, saili po o le a le isi mea e fai ai lana fesoasoani mo le tatou atunuu. Malo, manaia. So, le, pei o le isi lava mea manaia lava, a o le tala ua toe foi le aukuka ma ua toe galulue. To, a le ua, le tala na toe foi a, tusa e tupu le mea i le tea o le 9 le taeao, na toe foi a tea o le afa o le 9 toe galulue. Ae ona ua uma, ia, lea na maua mai na toe foi a le uma na soalaupule le mataupu, toe foi a galulue i le taeao lena. Ae ona o le tatou faigamalo, le afioga i le Minisita ma le vaega pule, they looked in advance ina ia aua ne i toe tupu. Lea la na fai ai loa le a foi, oka meaai mo le aso lena ma le aso e sosoo ai, just to be on the protection side. Malo, manaia. Ia, sau O pea le le. Manaia ia o le mau tauave na aumai e le afioga a le Minisita, le afioga ia Vaaoao, lea foi na saunoa i ai le afioga a le Sui Palemia, le afioga ia Toelupe, ese le manaia mo le amanaia. Meaning, ia amanaia uma tagata lautele, tagata faigaluega. Tusa lava pe faapea o oe o le kiligi, ae lo o acknowledge oe o le tagata faigaluega, you're a public servant. E ese le faataua le tulaga lena. Ou te faafetai la i le mau tauave lea e fai e le tatou faigamalo, ia amanaia uma tagata faigaluega i totonu o si o tatou Malo. So toe foi mai atu pa i ia Posini. Manatua foi na foi ua na faaaoga si ona atalii. Ae i ai foi lona uso. Lona uso lea na alu, lea na alu, alu i o e a foi, nono tupe i o i le, a o lona uso, uso moni o Posini. A foi, o le mea malie ai le tulaga lena Tuilaepa. O latou na savavali i le maota o le afioga i le tamaitai faipule. Lea na o i ai. O le isi faapea o le latou faalavelave, o le isi faapea o le mai. Lea na fesili le faamasino, tali i, na e alu i le fale o le sui tauva, i, na e alu se tupe, i. A lea la toe fesili, e se a la le mea ua e toe sau ai nei fai lau tagi? Ae faapea mai, ia leaga o le taimi tonu lava o le faatosina o le palota lea fai. Pe la sina pe a fai. Maua mai Tuilaepa. Ia. Tio ngai ke pongi kwa ka ka ia o. Ioe, faafefea na maua le, faafefea na tou o mai e toe molimoli tu le afioga a le tamaitai faipule. Ae o outou na savavali e le i sau tamaitai e tufa mai ni tupe ia outou. Ae mifo, ia, e tau mai ina, it was all a setup. Yeah. E sao la le fesili lena mai. Na mai e le fesili, o le a le mea sili, o le polokiki po o le tagata, fea le mea, o le polokiki lava ia e lelei, ae mafua na leaga le polokiki, o le tagata lava ia mafua ai. Yeah. Malo. Ia, ua uma atu la ua vaega Tuilaepa. Ia. O le tulaga lea le fono a le Palemene. Ia, ona lea sa mua ona ou pisi i le matou fono ma le vaega lea nei le taeao. E le i lava taimi ou te matamata ai ma ou faalogologo i le fono. A. E pau le mea o ni tagata o lo o faapea mai, o kakai tele foi ia manaoga, tele foi manaoga Falealupo. Ioe, Falealupo ia ma o i Siumu, le sui tutoatasi foi le Siumu, a. Pei o le A o le tele lava o mea ia e aumai o mea masani. Mea ia e fai mai ia le ia toeaiina o Tuilaepa ua leva ona uma ona fai e le HRPP tausaga e tele, mo mea o auala galue, falemai. Ia pei o lea e tele ina toe aumai e sui o le HRPP ia tulaga lava na. O le sui o Falealupo, ia tau faalogologo lelei lava i lea foi tamaitai. Faalogologo lelei, pei e tau ese foi lana sausau foi lele pei tau, ia, ai Fai mai le isi vaega, e fia teine a. Ia, ngala. Ia, ta te iloa ai lana gagana, o lana tu mai, o lana tautala. Ia, ae se i tatou vaavaai pea, ia, afai e i ai sona aoga i le itumalo, e le la se mea, ioe, mea sili ona taua le i ai o sona sao i le itumalo. Manatua foi Tuilaepa o le sui lea. A o soifua ia lona tuaa. Ia, ia. Ina ua faapea ua faamavae toeaina ma le tofi ona ua matua. Ia. O le la, le taimi tonu lava lea o le galulue faatasi le tatou SSIG ma le vaega o le SNDP. Lea la sa na oo ai le savaliga a le afioga ia Valasi i le toeaina. Na faapea mai lea o le toeaina, lelei taatia atu, se i saili se tasi o le tofi o le itumalo e sau ai le tofi. Ia. Ae sa sa'i ai la le mafine lenei, e leai, o ia e alu i le tofi. Ae o le upu a le toeaina, leai, e le o se tofi a le tatou aiga, o le tofi a le itumalo. A o lona naunautaiga faapea o le tofi e sosolo i lona tamā faasolo mai ia i latou. Ia e pei e foliga e faamaualuga lena ituaiga manatu, aua o le tofi lava ia e tō mai le pule i le afioaga ma le itumalo. Ioe. Ia, e pei o lena, e tasi lava le vaai, ia, aua e le mafai ona tatou ave i ai le upu foi lele o le fia poto, leaga e poto le teine, she's a lawyer. Oh, yes. Faapea e mafai ona foliga ma lana pei e i ai le faafia, but, yeah. A foi le o ia lea, e i totonu o le Vaega Faaupufai a le foi le HRPP. A o le taimi e le i taitaina i ai sona intention e alu i le Vaega Faaupufai a le Malo. Ae o ia lea na toe sa'i atu la e isi taimi toe lalau le afo le loia faavalevalea se i tulou. Lea na fai lau tala, te ofo foi la au ia ma lona toe alu i le HRPP, sa lalau e Tuilaepa ia lana loia. Ia, a o le pau lava le mea ia, it's their personal choice. E i ai le mea mataina na ou matauina i le fono nei, i sui ia e ono na amata ai. Na amata sosoo sui e tolu e lavea ai la ma Tima. Ae, ioe, ua pei ua tau nonofo ia le Palemene ua faatutugata tagata. Ae faalava i loi i ma Stui. Ia, o le uiga lea o Stui foi lele pei o ia e gake, ioe, ua te iloa foi ia le Fofoga Fetalai foi ia e le i, pei ua na toe faatonu atua le mea ua tatau ona felafoai tu e lea ua tolu sui a matou. Fai le uiga o lau tala foi lele ia le pei la le Fofoga Fetalai na i ai, e fai lava ma felafoai, a o lea la ua na pei ua foliga mai ua faatonu atu e Stui ia le Fofoga Fetalai ina ia mafai ona faaminoi le fono, ina ia aumai se sui mai o, avatu se sui mai i. A o le mea mataina i lau tilotilo nei, ina ua tulai mai loa la sui a le FAST, oka e le eseesega mai le isi itu, na iu ana fai atu le Fofoga Fetalai, o Tulafono Tumau e te le faitauina lau lauga. E te le faitauina. Ae ina ua tulai mai lavea, le alii o le itu o pei o le lauga muamua lena, oka. Flow lelei ia le lauga seia oo lava, tulai mai foi ia le alii o le ilua lea na pau ai Olo. Short and sweet. E le i atoa se 10 minute a le ilua. Short and sweet. Straight to the point, that's it. Ioe, na. Tulai foi la ia Sala. Sala lea o le matuai oa, e oa o mafaufauga o le gagana, e oo foi ina ave ia o latou manatu i le Tala o le Tupe, aua e pei o le Tala o le Tupe lea e tuliloa, e mafolafola lelei e manino. E aumai foi latou mataupu, ia, at the end, e faapea mea, ua matou talia le Tala o le Tupe. Te ua mea gagata i ina lau matamatagaga, gagata i ina i le sui mulimuli lea o ae pei o le uiga lea o lau lea soso atu, tano mai. O le mea na ou foi mai loa, ae send mai e se isi se a foi, o se tusa o se faitioga le faapea mai, oka, ia o ana ituaiga mea e laulau mai, faitau mai a tou lauga. A o le taimi ua tatau ona tou alalaga i tou lauga faataupou, ua iloa le mea e tatau ona fai. Na, e tusa nei la amata ta polokalame, ua ou taumafai e toe play i tua le fono a. Lea la ou te mau atu ai, fai lava si umi o le sasau mai a le faipule mai Falealupo a. Oka umi na fai o lana lauga. Ia ua foi lenei, ua siisii le leo ma ese le tone lea. Ae tagai le mea na ou matauina, ina ua ave lana faafetai i le taitai o le latou Itu Agai, sa fai uma folasaga o suafa matai o Tuilaepa, Auelua, Aiono, faamalau uma, sau ia Fonotoe, sau ia i latou uma. Ae sau i le afioga a le alii Palemia, na te lei folasiaina suafa o le afioga a le alii Palemia. O i afioga a sui Palemia. O i ina e faailoa mai ai foi lona ia ituaiga tagata. Faafofoga le lauga a Lavea, faafofoga i la, na ave lava le latou faafetai i le sao faapito, i le sa foe i le faigamalo ua tuanai. O le faaaloalo, ae tau mai ai i, o i foi la iloa ai foi la lona ia ituaiga tagata. O le isi mea manaia i le fofolaga e lavea o lana lauga faataupou, ina ua uma le faafetai lea ma lea faafetai le itumalo, pai mai loa i mea ua uma na faatinoina e le poloketi miliona. Pe pau na oka le manino o lona aumaiga o falesa o Manase, o faleaoga e fia faleaoga i o auala galue i pe foi. Ia leaga o lea ou te faalogo atu o ia tonu lea na pei o ia lea na posia le posiposia le tupe o le miliona, lea la na manino lelei le aumaiga. O matuai manaia le opening o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le latou sui e lavea. Ua ou faalogologo le paepaeina o lana saunoaga seia oo ina pai mai ave lana faafetai i le le sa tulai mai foi i le latou itumalo. Faaleleia falesa o Manase, faaleleia ia fai preschools o Manase ma ioe, faia le pa le malumalu o le Ekalesia Katoliko, faaleleia totonu, fausia faleaoga, faaleleia ia i le miliona. Ia o le a faafetai pei o le mea lena na manaia tele le opening e le alii o Lavea, ia o sui o le Faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ia ua e moni ai ia Tuilaepa. Ona o lae o latou ia o lo o latou lufilufiina le miliona le latou itumalo, o lo o faasoasoa tatau, faasoasoa e tatau ona ave i ai. E i ai foi se tagata sa talanoa mai faapea mai, e faafetai lenei poloketi, ua maua ai se faamama avega i pili aoga a fanau University. Ua ou te matauina toatele nisi o aiga e au a latou tama fanau, alo ma fanau i togi maualuluga i le University. Ae paga lea, o le taugata tele o le pili aoga, o lea o le isi tamaitiiti agavaa lava a ua le mafai ona faaauauina ona o le taugata. A o lea la latou te viia ma faafetai le poloketi, ua maua ai le latou avega tauave, ua totogi mai e le poloketi pili aoga a le Iunivesite. Ma e moni, o le isi mea malie lenei, o le matou suiga tatala ia le uluai faipule na saunoa i lenei aso. Ia, Namulauulu. Namulauulu. Ae tasi la le vaega na ou puea, e lelei la Namulauulu lea e ave sao o i e tatau ona aumai le mataupu lea, lona manaoga e le i alu i le observer. Le mataupu lea na fai e le alii lea o Vaimauga 3, lea na aumai foi i, pe a fa le Malo, taoto atu pea ia ia le poloketi e taitai ai, o ai lava la i le HRPP avatu pea ia latou le, na talosaga ai le alii o Namulauulu nei. Ia, manatua foi, na ua talosaga, a la latou te iloa lelei le anavatau a le Vaega Faaupufai a le FAST. O latou e ona le poloketi o le miliona, na aumai manino lava taiala e taitai lava e sui o le FAST ia le poloketi. E tusa lava la pe faipule i le HRPP, e taitai lava po o ai le sui o le FAST sa tauva ai i lea itumalo ua tulai mai ai sui o le HRPP, o le tulaga lena i ai. A lea lava e tauanau mai, le foliga mai, tauanau Falealupo, ia, tauanau ia Vaimauga 3, le alu le process and the procedures o le mea e agai i ai, ae sau oso i luga o le observer. Le na fai atu ai, o le a le feau e o ai le observer? Leai se pule tasi pe lua le observer. Na le tasi tulaga e faailoa mai ai, o le tau faaleaga i le atunuu. O e faitau manino tou taiala, lo o manino taiala, pe te o le poloketi nei o le poloketi a le FAST. A fai ae taunuu ae manumalo le FAST, ae faaauau le latou poloketi, o ai le sui o lo o tulai mai ai le HRPP, e le taitaia le sui lena, e taitaifono ai le sa tauva. La manino le taiala mai le 2021. A o le a le mea lea ua tulai mai, ua iloa loa le a 2 miliona le poloketi, lea la taunuu ai le upu ua fia Falealili fua. Lea la aumai fua e tauanau. Ua ana tulai mai nei le HRPP ae manumalo le latou kola lea ua fai le legau. O fea la la fai ai? E i ai se sao o le FAST i totonu o le faasafuaina o le latou kola. Toe faalogo foi sole toe maliu mai foi le isi tagata i nai a outou galuega faavaitaimi. Moni, e talavou lava le alo lea pe na o le 22 tausaga ia o le alo lenei. O se mu, se malaia. Mu o le fale po o le mea sa moe lenei alo i le po ae te ua tupu ai le mu a ua tuai na ala i luga pe a lea la e mu ai. A fai mai o lea ua toe foi uma i Samoa lana team ma le taitai malaga o le latou a. Lona uiga na o ia sa i le fale. E masalo. Ia, Ia avatu ai le avanoa o ta auaunaga Tuilaepa. Avatu ai le faamaisega i le tinā aua e faapea e fai le toalua ma le fanau a. Ia avatu ai le faamaisega i le faletua ia ma le fanau aemaise foi si nai ona matua a. Talofa o lenei na omai e saili le manuia, le mea tonu lava lea lea sa taumafai ai le tatou faigamalo aua la galuega faavaitaimi lenei. Ua toatele e alo ma fanau ua foi atu i le pusa maliu. 20, more than 20. Yeah, more than 20. Yeah. Ai ana leai galuega ia. Tasi lea, leaga o lea e finau mai lava le toatele o tagata fai mai o mea ia na initiate e le Malo talu ai, ae leai o lea e avatu o polokalame o polokalame mai ia outou ma Ausetalia mo le Pasefika atoa. Manatua o polokalame o lea e avatu i nei, ae na avatu i le taimi, le taimi o le faigamalo a Tuilaepa. Ia, ia. Taimi na le na aumai ai. Ia o lea sa taumafai loa ina ua tulai mai le FAST i le tausaga lea na tea nei, sa taumafai e itiitia ona o le a? O le tulaga lea sa tagai ifo i ai, e leai ni proper agreement sa sainia o insurance coverage mo tagata faigaluega ona ua toatele maliliu atu i faalavelave i taavale, ia o i ai nisi o le lelei nofoaga sa nonofo ai, ia ma maliliu ai. Ae o le tulaga lena sa i ai. Lea foi la e taumafai le tatou faigamalo nei ina ia faaitiitia le aumai o tagata, aemaise la lea ua tatou tatou vaai i le tele o le tele o le tamaoaiga, siitiaga o le tamaoaiga o Samoa talu mai le miliona lenei, ua maualuga ai le alu o le tatou GDP. Ia, lea la ua toe faaopoopo le isi miliona, ua tele la le tupe o le a faasafua i le manuia lautele o le itumalo ma o tatou tagata. E manaomia la le toatele o le lima vaega malosi o le itumalo ina ia galueaiina o latou eleele ma fai ni atinae lelei, aua la e faaauau ai pea le maua o le alagatupe. Fai le alagatupe maua ai ia meataumafa a le aiga, tupe faasili aua faalavelave mea fai, a o lo o generate ai foi la se tupe mo le tatou faigamalo, lea la e tele ai le tamaoaiga o le tatou atunuu. Ia, o le tulaga lena e i ai Tuilaepa, atonu po o le a se vaavaai a le tatou faigamalo i tulaga lea i galuega faavaitaimi, o lea e develop ai lava ia nuu nei, e develop ai lava le tamaoaiga o Niu Sila ma Ausetalia, ia, ae le o develop ai o le tatou atunuu. Ia manatua, ia e manaomia le lima malosi o le tupulaga la nei, ia aua le atinaeina o Samoa. O le a oo mai le taimi, talitonu mai lau tala po o le a le finagalo o le Atua, ae sologa lelei le tatou polokalame lenei o le miliona. Ua oo mai le taimi e le afio mai tagata i Samoa, ua amata ona sologa lelei le atinae o le tamaoaiga o Samoa. Ia. Ma o le atinae lava lea o le miliona lava lea e vave na apa i luga le GDP e Samoa. Taua e le tupule o Sagaga 4, le sui o le HRPP, Sagaga 4, na ia toe aumaia ai ia le paketi, pei o lea taumulimuli le paketi lea e talanoaina i le taimi nei, i le paketi na teena e le, pei na aumai faapena e le sui lea, teena e le HRPP ia ma le vaega, nisi o vaega o le FAST o i ai i le taimi nei, na teena, peitai, e pei o lea ua foliga mai o lea ua toe taumulimuli ai i le paketi lea na faia ai. Ia, e tele fua mau tala, ae o lea e faaauau mea, o le o le paketi faaauau. Ia, pe tasi lena vaega, e tatau tatou ese loa ma le. Manatua, o le faigamalo lea na faataape, o le faigamalo a le FAST, o le faigamalo a le minority lea na take over. E unlawfully, e le i faapea o se faigamalo ua uma ona lesitala faaaloaia faale-Malo faaletulafono. Tusa la o anavatau ma le paketi a le FAST mai le amataga, towards mai le end, e le na o se 6, 7 masina lea na tulai ai le faafitauli. O le anavatau o le Tala o le Tupe a le FAST o lea e faaauau. O lea e faaauau, o le a la le mea o le a fai mai ai, leai e le i kopi. Ona a tagai foi i ai, o ai na faia le Tala o le Tupe a le Vaega Faaupufai a le FAST, lana afioga le Minisita Mulipola Anarosa. Lea la ua toe tulai mai lava lana afioga i le tofiga o le Minisita o Tupe, toe faaauau ana galuega lelei. Manaia. Ia, ona o lea e le i oo ina vevela le fono, ia ma si i tatou vaavaai i ai, ia po o le a le tulaga o le nonofo mai o Sui Palemia e toalua, ia e talitali mai foi le afioga i le Fofoga, lea foi i le Taitai o le Itu Agai ma lana foi vaega. Ou te iloa po o se taimi taeao po o se taimi. Ou te talitonu Tuilaepa. O la lea faatoa ou manatua nei, pe na e saunoa faapea, o lea sa tu i luga ia Tuilaepa ma faapea mai, ua pei na te faatonua le nofoa le Fofoga Fetalai. E manatua foi, tele o paeaiga ia ua tuanai atu, e tele ana faamuamua ia le vaega agai ae pe muli le Malo a. Ae e le pei foliga mai na te faatonu atu. Ia o laga ia strategy lena i lo e galo ia Tuilaepa, e le o toe i ai ia se tofiga faapalemia na te le faatonuina, o lo o i ai sui palemia ua uma ona tofi aloaia e le afioga i le alii palemia, o latou na latou te avea le fautuaga i le nofoa i le Fofoga Fetalai. Ia, o te lagona foi, a oo foi i le taimi e fai ai lana lauga faataupou, o a foi ni lui ma ni vaega la na avatua, e le tuumamaina foi le afioga ia Toelupe ma le afioga ia Mulipola. Ia. Te loa la ua manino i ai, ma ou te talitonu foi e le o tuulafoia e le afioga i le Palemia. Ou te talitonu o aso uma, o taimi uma e talanoa i ai i aso uma e tapena ai ia le agai mai o le Malo fou, ia e talanoaina le Tala o le Tupe. A o le i oo i le faaiuga o le masina, e tatau ona pasia tupe le i o le aso 30 o le masina lenei. Ia pei o le fuafuaga lona uiga pe atoa lenei vaiaso i le fonotaga o lo o faia nei. Ia, A le o faalogo atu, le o te faalogo atu le pasia le lafo. E faaauau 11 na nei. Ia. Ia, ou te manatu ua uma atu foi au mataupu i nei se vagana i se isi mataupu i nā. Ia. Ia, o le fono e alaga le i ai se taimi tatou te matamata lelei ai le fono. Ia. Ia, atonu ai e interesting ni vaega nei le afiafi, a. Ia. Se i tatou mataupu nei le afiafi. Ia, po o a ni mataupu o le a aumai ai. Ia, ma faalogologo foi la ni lauga faataupou a nisi o nisi o sui. A o le tulaga na i ai Tuilaepa, ia, e fiu lava latou e tatalo mai e uiga i le poloketi. Leai, o le anavatau lava ia a le aiga FAST, o le latou anavatau lea le poloketi, ma na aumai ai lava ma taiala mai le amataga. Pe malo le, a faapea o le itumalo e tulai mai ai le HRPP, ia e latou te le taitaiina, o le sa tauvā ai e avea ma Taitaifono na le vaega. Manino, a o le a le mea o le a mananao ai e sui? Is that because o lea ua faaopoopo i le 2 miliona? Manatua foi, o lea ua matauina e i ai nisi o itumalo ua latou faia foi ni uiga le talafeagai e auala e maua ai tupe o le poloketi lenei. A o nei na ua auaga ai le faasoa a se tagata i le matou vaega la le i Vaimauga 4. A Ia, i. E teitei nai tinā ia i totonu o le ofisa o le fono faavae a le matou itumalo i le tuku atu o ni tamaitai se toafa. A o tamaitai nei e o atu e faapea mai, ia lelei, o matou lenei ua tutuli mai matou e le afioga i le alii faipule, o matou le take over le, la take over ina le fono faavae. Ia, ae faafetai foi i nei tinā o ni tausala o ni toa a le matou itumalo, lea na faasino i le tamaitai lea, toe foi i le mea na tou omai ai. O matou o le FAST, o le poloketi a le FAST le miliona e faatautai ai le FAST. Ia, a o faafofoga mai nisi o le matou itumalo o le Vaimauga 4, inā, aua o le fono faavae, le fale o le fono faavae, o lo o i i totonu o le aoga a matou i Alamagoto ma Vaimea, o lo o i totonu o le aoga a Vaimea. Ia, o lena e i ai le afo i le fale o le fono faavae. Faafofoga mai le matou itumalo ia Alamagoto, Vaimea, Aiafiti, aua ne i tatou avea tuulafoaiina le tatou, aemaise o lo o i ai lava le tinā ia Atonuu. A, ia, o lenei tinā ua masani ua iloa e ia, ia ona lofi lima, ana tiute fai e ala i le tatou fono faavae, tatou tutū faatasi i le tatou fono faavae. Aua ana faapea e tulai mai le HRPP ae faaaoga le latou COLA, o le fesili la, o le a la se sao o le FAST i totonu o le latou COLA? E mafai ona latou faia ni auaunaga faapea e taitaiina ai e le FAST? No, there is no way, knowing Tuilaepa, latou te le aumaia. Ia, malo. Na ia foi la ou te iloa e tele nisi manatu pe a toe matamata i le taimi o lo o totoe o le fono o lenei aso. Ia e ia le avanoa e aemaise ta mataupu mulimuli o e finagalo i ai. Ia, aua ou te lagona le afioga i le Palemia o lo o i ai foi ni ana fonotaga taua. Ou te le iloa po o le vaiaso lenei po o le vaiaso fou ma le Palemia o matou nei i Niu Sila. So it's very interesting, very interesting. E pei e le tala lea matou te talatalanoa ai, talofa e, na saili, na malaga mai o le sailiga o togafitiga o lona gasegase, ae le o malolo ai ia ona o le a? O le moni o lona alofa iā Samoa. O lo ua i ai taimi faaavanoa lona taimi e mafai ona fono ma aumai ni auala aemaise ni mea e faaleleia mo le tatou atunuu. Ia, talitonu, ia ou te toe oo foi i ai i le aso Toonai, oo atu i ai. Aua e fia tausami lana afioga i le Palolo, ia, te oo atu i ai i le aso pei ona. A o le talitonuga e i ai Tuilaepa, se i faaolatia mai le malaga ia le afioga ia Masoe ma lona faletua ia Martha, ia, talitonu i ina la e ai loa la se palolo. Ia, vaavaai fuafuua foi ia vaega. Ia, ae saunoa ia, aemaise ta vaega mulimuli o le. Ia, o le tulaga i le tā Asia, o le tā vai masani lava a, lea e toe faamanatu atu le mamalu o le tatou atunuu. Tou taga'i mai le Asia lea, lea la a faailoa atu tua o le, ia, o le Asia lena a, taga'i mai, o la e horizontal ia le barcode. A maua sau Asia ae faatutū i lalo faapea, na e iloa laia, e le o le Asia sao lena. Ona pei ona lapatai mai le Ofisa Autu a le Asia, o lo o i ai nisi ua latou copy, fai le copy, ae ua faaigoa o le Asia le fagu, ae le iloa e latou po o le a ingredients o lo o i ai i totonu o le vai lea. Lea la e avatu ai le fautuaga. Tautuana ua i ai nisi ua faamautinoa ua ma ua gasegase faataotolia i falemai, talu ai inuina o le vai la lea le e oka mai le upega tafailagi. Ia, o le tatou vai lena le Asia e $350 i le pusa atoa, ia ma le tatou Renew 28 gel ma le Redox gel. O le Renew 28 mo le pau o le tino, se i tulou, a o le Redox Gold, ia e faapitoa lava mo ponaivi, soona o ponaivi, o i latou e maua le gugu, o i latou e maua le arthritis. Faafesootai mai, lena ua i luga o le telefoni, luga o le screen le telefoni, faafesootai mai pe a faapea o e fia mauaina se fesoasoani, valaau mai, e mafai ona ta faasoa ma faailoa atu le mea e tatau ona fai. Malo, faafetai. Mo i tatou uma i Niu Sila, valaau atu telefoni na ua e silasila atu i ai, 021 292 3601. Niu Sila, Australia, vaega uma o Niu Sila, valaau ane ia Tupai 021 292 3601. Mo i tatou i nei i California, valaau mai i le 562 370 0062, 370 0062. Ia pei o le ia o le fagu lea o lea na aumai e Tupai, ia o le le a le igoa o le fagu, Red Dogs. Redox Gold. Ia, o lena, pei o matou lena, o le same price lava o lo o i ai nei mai le last 3 4 years. E le i suia se price, ia, talu mai ona sii mai le 3 4 5 tausaga talu ai. Ia. O le isi e fia faamanatu atu Tuilaepa, ua i ai nisi ua valaau mai a faapea, faamolemole Tupai o le fesootai atu i lau vai iesi lea sa faasalalau mai ma le vai sasalapa. Faamalie atu e leai, e le o faailoa atu e maua lena tulaga, ne i te i ua sese se tagata na tou te maua mai ai, matou te le faia se vai iesi po o se vai sasalapa. E na o le vai a le Asia. Vai lea o le Asia e aoga mo musele uma o le tino, pei ona silafia o tatou fausia i musele mai o tatou tumuai seia oo i tatou tamai vae se tulou. Ia, o musele la ia, o lea ua pepe, lea ua mafua ai ona pueia tatou i le tele o faamai. Ae e le o maina faaleleia musele nei, lea la ua toe maua ai le vai a le Asia, o le Asia lea ua mafai ona toe restore, repair ma rejuvenate ia tatou dead cells, toe faaleleia ma faamapoepoe lelei ia musele ua pepe, lea ua lea toe maua i tatou le faasiligamalosi. Malo, faafetai. Ia, ou te manatu o lea ua saunoa ia e ia le ta pe ai ma nisi mea o e finagalo i ai faamolemole. Leai, o lena Tuilaepa se i tatou talia ia taualumaga o le fono a le tatou Palemene po o a foi nisi mataupu e faalauiloa atu ai i le Aso Toonai. Faailoa mai pe taunuu le ta polokalame i le Aso Toonai i le itu, ia lena ia toe maua ai nisi tala faaopoopo i mea o lo o tutupu, ia mea foi o le a tutupu, ma toe avatu ai se isi faamalamalamaga auiliili o le tulaga o le tatou share. Ia, lele. Ia, ua fetau ia, ia o le foi la ua. Ia. Ia, lena Tuilaepa, ia, lau faafofogaaga Samoa, afai ua i ai se gagana ua sala, ia talitonu ua tatou uma ua tatou fale i le Atua, ia maua e tatou le loto faamagalo. Ia, tatou feiloai i le vaiaso fou, manuia, soifua. Ia, soifua ia, feiloai. Ia, manatu Samoa o lea ua ma agai mai siui, ua ou talitonu o le a seu ai foi ma lou vaa i uta. Ioe, e i ai le talitonuga, ia ua lava ma totoe le tautua o lenei aso Samoa, o fea le mea ua le atoatoa ai le tautua, ia e i ai lava le talitonuga o le matua faitama, ia e mapu atu i ai, e toa atu i ai le peau, le auau o peau, ia i talanoaga ia ma tulaga uma faapenei. E talitonuga, ia lau Afioga i le Palemia, manatu o lena e te usufono atu i Niu Sila ma e faalogologo, e ui ina ia, e ui ona o lea e te saili gasegase, e saili malosi, sailiili matagi mo le malosi, ia talitonu o lena lava e te o lo o e faalogologo i le fono, ia mai lava i le amataga seia paia le faaiuina. I le talitonuga, ia agalelei le Atua i le soifua ma le ola tapena, aua le toe foi atu i Samoa. Manuia foi le tatou atunuu, le usugafono a le tatou atunuu i le talanoaina o le Tala o le Tupe. Manatua foi tatou te talanoa i le Tala o le Tupe, tatou te talanoa mo le leleiga o Samoa uma. Pe, ioe, o le mea mautinoa ia pasia le Tala o le Tupe, a o le i oo i le aso 30, ia po o le toe aso o lenei masina. E i ai le talitonuga o lea foi la o le a faalevaleva atu ia galuega a le Palemene ma latou fonotaga, ia seia oo lava ina pasia le Tala o le Tupe, ia mo se aluga lelei o le tatou atunuu. Ae mo le taimi nei Samoa, tatou toe feiloai taeao i le taimi masani, pe a pule alofa le Atua e taitai ai lou soifua ma le ola. Ae mo le taimi nei, alofa tele atu le tautua ma le auaunaga Samoa, ia soifua ma ia manuia.